lea ua o tatou feiloai le alofa ma le agalelei o le Atua, a o upu foi a tulatoa o le atunuu, ua tatou feiloai ma gafetau soifua, pei o le tala ia Leutogi Tapaitea. Ua tatou fesilafai i laolao lelei ma le matagofie o mea uma lava na tapena e le Atua i lou soifua ma lou ola. Silafaiga na tatou te masani ai. O lo tatou lava va nonofo ma le va fealoaloai i lo tatou atunuu e pele i outou finagalo ma o matou faamoemoe o Samoa. O aga na, o faaaliga na o le fesagisagiai i le fiafia ina ua toe fevaaiai, femolimauaina o lo o tumau le soifua manuia ma le soifua laulelei. Uma la ia vaega e tatau ona o tatou faatino, aua o le feiloai latou ia e tele lava taimi e fai ai. E i ai foi nisi upu e tatau ona toe faalautele ai le faafeiloai. Ia, ae ao lava ona o tatou feiloai muamua i le na faia i tatou. Paganoa uma ma so o se taimi lava tatou te maua. Ia, e lelei lo tatou ofoina atu o taimi na mo lo tatou Atua. Ia ona fuli ai lava lea o le tagata ia e vivili solo ona mafaufauga pe ni mea e lelei e tau i ai, ia, po o ni mea faalelelei foi. A ua ia te oe le fili, le saolotoga e te filifili ai i le mea e agai ai ou mafaufauga. Pe toe aumai ou mafaufauga i lena taimi ia auaigamoa i la aso. E po o le a lava. A o lenei la taimi tatou o i le Atua. Ia se i fai la se tatou lotu. Fai se tatou pese, ia, a uma le pese, fai lea o se tatou tatalo, ia ona tatou fuli lava lea tapisa i lenei aso. Tatou tapuai atu i le Atua. Ua Tatou ifo ma tatalo i le Atua. Le Alii e lo matou Atua mamana e. Matou te o atu lava se i faaaoga lenei paganoa ua o matou maua e mafuta atu ai ia te oe, ma seia o matou faafetaia lau afio, auā ua ao lava ma tatau ona o matou faafetai atu. Ua e tali faaaliali a matou tatalo ina ua ala mai i matou i le taeao, ina ia e alofagia le feagai ai o i matou ma galuega, tiute e pei ona masani ai le tagata lava ia. Ia aemaise foi o le matou feagai ai ma fuafuaga o le amataga o lenei vaiaso. E la ua o matou mapu mai mai nisi foi o feau ma galuega. Ae le uma lava lo matou agaga le Alii e fia tautua pea. Maua pea so matou aoga a o ia i matou le taimi, a o ola i matou i le fogaeleele, ina ia o matou aoga e viia lau afio. O le faafetai la ia te oe ina ua e manatu mai e faaaogaina o matou tagata augavale, aemaise foi o lo matou mafutaga ma ou tagata i le nonofo solo ai i le lalolagi nei. E pei o lou finagalo ma feagaiga na osi ma tamā na muā, ina ia faatumuina le lalolagi e pei ona o matou molimauina ai i lenei vaitau le tino pea o lea feagaiga e osia ma lau auauna o Aperamo i le amataga. Faafetai. Lea la ua matou potopoto mai i le tautua ma le auaunaga a lenei fale ualesi o le siufofoga o le taeao fou. Se i o matou faasoa o matou lagona ma manatu i mataupu e tatau ona faaaoga tonu i ai o matou lagona ma o matou mafaufau. E le gata ia aua ne i tau tuu pumoomoona i totonu o lenei potu ma aga matou te faaaogaina ia nei talatalanoaga. A o le agaga ina ia fai ma o matou aoga e faasalalau ma faatonutonu ai o matou lagona. Aemaise lava le toe tapueina o a matou tu ma a matou aga o tofi o lo matou atunuu na e foai mai. Matou faafetai la le Alii e aua e ui ai na o matou faatamala, e ui na o matou tuu i ai ni suiga pei ua matou fia pule aoao i mea na e tofi mai ia i matou. Ia ae o le onosai lava o lau afio matou te vivii ai ia te oe i le loto faafetai. Faafetai ina ua e faasaolotoina i matou mai le loloto o le agasala, ina ua e foai fuaina mai lou lava Agaga Paia le Alii e, e mafuta mai matou ina ia taialaina ai o matou ala, e ala lea i lo matou faalogo i ai ma usiusitai ai i lana faatonu mai. Aemaise foi o le matou faafetai ona o le faaolataga ua loto tetele ai pea i matou e ui ina mu itiiti le lamepa o lo matou faatuatua. Ia ae peitai ane le Alii e, o oe lava o le Atua tuu avanoa. E tele ma anoanoai avanoa e te aumai e toe feliuliuai ai o matou lagona ma faafouina ai i matou, ina ia mafai ona o matou fanau fouina ona o Keriso Iesu. Matou tuuina atu i lau afio la matou feiloaiga ma ou tagata i lenei vaega o le auaunaga a le siufofoga o le taeao fou. Matou tuu atu foi i lau afio lo matou vaivai le Alii e i mataupu e talanoaina. Faamolemole foai mai au mea faigaluega ia i matou, ina ia o matou tapena mea uma aua se viiga o oe lo matou Atua i le taunuuga o mea uma matou te fai. Faamagalo i matou i lo matou loto faamaualuga ma lo matou le fia o i lalo le Alii e, e saili o matou leaga. Ia le Alii, le Atua e faamolemole, alofa ma ia e faamagalo mai ia i matou. O lena na matou tatalo, ma ia e alofa ma silasila alofa mai i avega mamafa i o matou loto ua e silafia lava. A o lou lava finagalo le Atua, e pule aoao lea i mea uma lava e i ai ma i matou nei. Ona o Iesu le Faaola ua tatalo atu ai. Amene. Ia, o lea ua maea le tatou faiga taulaga puupuu, se tatou lotu e tatou te amata mea ai. O tua ia ma aga a lo tatou atunuu e pei ona o tatou aoaoina mai ai a o iti, soifua ma ola mai ai lo tatou atunuu. Ia ma e manatua pea o faiga mea lava a lo tatou atunuu o Samoa, o le a lava ni polokalame e fai, e le mafai lava ona amataina e aunoa ma le pai i le Atua ina ia faafetaia lona alofa ua taulau o le faamoemoe. O le a lava se fuafuaga, e faapena foi la lenei auaunaga. Ia, tatou faanono manuia ina ia agalelei pea le Atua e talia le tatou tatalo, ia aua le tatou mafutaga i lenei aso. Ae o le agaga fiafia e faatalofa atu ai i lo outou paia ma lo outou mamalu, e le gata o outou o uo ma sani a lenei auaunaga, e mamae outou i loto ma agaga o le siufofoga o le taeao fou. A o nisi foi e le o mafai ona o matou maua, o lo o maimoa mai i le app, ia, ma nisi foi ala o lo o mafai lava i le atamai faaonapo nei ona maua mai ai lenei auaunaga. E faafeiloai atu ai la i le agaga faaaloalo. O sa ma faigata o lo tatou atunuu, ae tainane foi le ituvai o le talalelei i le aufaigaluega totofi a le Atua i faitaulaga, i fatafaitaulaga eseese o lau galueaiina ai le tala o le soifua faaleagaga o tagata e pei ona finagalo i ai lo tatou Atua. Ia, e faafeiloai atu i le agaga faaaloalo, talofa, talofa, talofa lava. Paia o lo tatou atunuu i ona tulaga faalupe, ia, e faafeiloai atu i le agaga faaaloalo. O le a le pai lava lenei auaunaga i sa ma faigata e pei ona masani ai lo tatou atunuu. Ae tau lava ina o matou faafeiloai atu i le agaga faaaloalo, ia, ma o matou faapea atu, ia malo le soifua manuia ma le lagi e mama. Pulega faale-Malo i itu na lua o lo tatou atunuu i Sisifo ma Sasae, malo le pale, malo le folau i faiva, ia, o lenei vaiaso fou ua amatalia. Aso Gafua lenei, i lenei aai o Long Beach o lo o matou galulue atu ai, ia, i le county o LA, a o le Setete o Kalifonia, ia, e faafeiloai atu ai la i le agaga faaaloalo ia te outou uma lava, ia, talofa, talofa, talofa lava. O la outou auauna o soifuaina ma le tatou polokalame masani o le Saafi a le Faioa, ia, e tainane foi ia le Afioga i le Faatonu o lenei auaunaga o lo o tailisoa, ia, o lo o gafa ma masini o le tatou polokalame, ia, e ma te faafeiloai atu pea i lo outou paia, i lo outou mafuta mai, ia, ma la outou fita maimoa, talofa lava. O lea ua tulai mai le tatou taimi ua toe 4 minute, ia ona ta lea o le itula e 5. Ia, avatu se pese lea mo outou uma lava ua faatasi mai i lenei taimi, ia, e faalautele ai le ma faafeiloai ma le agaga faafetai ona o a outou saunoaga faafeiloai mai, ia, ma le faamanuia, ae tainane foi o outou taimi ua o tatou mafuta ai. Talofa lava, o le pese lenei mo outou. Ua futia. faapena sa outou faafofoga mai i le faafiafiaga a le alii o Felise Mikaele e pei ona faalautele atu ai se faafeiloai a le siufofoga o le taeao fou, ia aua lo outou mafuta ma la outou faatasi mai. O lea ua 1 le minute e tea ai nei le itula e 5. A o ta atu le tatou pese, e ma talatalanoa ma Tuilaepa i nai minute ia na tea atu nei. Ou fesili atu ia Tuilaepa, ua teu ea alii a le tupu tamaitai ina ua tuumalo? Ia, e faale tele foi se silafia i ai o Tuilaepa. E pei foi ona ou tuufesili au ia aua ou te le o iloa. Aua e pei sa gata lava le tau follow up i tulaga ia ona o le taimi o la e nofo i lo tatou atunuu e le i malaga mai i nei, ona o tatou o lo o i lalo o Malo i lalo o le taupulega a Peretania. Pei o i ina sa tau fai ma maua ai nai updates i na taimi ma na aso. Ae ina ua maua foi la i le siosiomaga o lenei atunuu, e ese foi. Aua e tulaga ese lava Amerika ia. E le i ai Amerika i lalo o Malo taupulega a Peretania. Ioe. Ia, o le mafuaaga lena o le ma le iloa po o le a le aso e kagu ai Elisapeka. E na ou fesili foi i nai au uo ia na ou faamatalaina atu i le isi aso i lau polokalame foi. Nai au uo i gatai i le mea o lo o ou faigaluega ai nei. Ou fai atu, o le a le mea e le e faapea ai fua a tatou i inei? Ia, o le a le mea o tupu i fua? O la e kau lelei lava i luga ia isi fua. A o isi fua, o la e afa i lalo. Fai mai, ia, ua e vaai atu, e le mamao ese lava la ia le faleaiga lena e tau o le IHOP ma le mea o lo o matou faigaluega ai. Ia, a o le McDonald le isi itu. Ua e vaai atu oe i le fua a le IHOP ma le McDonald, o la e afaafa. Kamalaga, e i ai latou piitaga i Peretania. A, ea? Fakulaga o, ae fai mai ia, ia le alii la lea ma te talanoa, leaga foi o le McDonald e soo ai le lalolagi. O isi la McDonald's ia i totonu o le State nei o California, o owners o McDonald na e omai Peretania. Ke iloa gofie la le McDonald na e sisi faavailoko lana fua o la e fekagisi ma faanoanoa i le oti o le latou tupu. A o tagata faigaluega o Mexico, o Samoa ma, ma ioe, tusa lava pe alaga e pule ai ia. Pei o tulaga na, o fua ia a ofisa ma Matagaluega o le Malo i mea o lo o i ai, e leai lava o ta vaai atu o se isi faaafa foi lele. Lea e taua e tatou o le sisi faavaeloto. Ioe. E pei o le talaaga lava lena o lenei atunuu o Amerika. Manatua foi sa tele ina fevataua'i atunuu o Eulopa i na ona po i le taufaoina o le atunuu lenei. Omai Peretania, omai Falani, misa i nei. Ia, ae pei e foliga mai o tagata mai Peretania na muamua mai i nei. E ui lava ina eseese o luga atu o nisi itumalo tetele o Peretania na sosola mai ai tagata. Ae pei ua o tagata ia sa faapologaina e nisi foi o tagata maumea ma le faigamalo a Peretania i na ona po. Ona omai loa lea i inei faatu le Malo lenei ma taumafai ina ia ese ia latou pulega ona e le toe fia nini faatasia mea sa ola ai i Peretania ma mea ia ua sui i inei. O le mafuaaga lena o le maua ai faapena o isi lagona. Ia, ae e i ai le taimi na ou faatoa tuumalo le tupu tamaitai. Ia na ou maua foi la i au tama ia aua e ta loa lau break ou alu faatalanoa. Ioe. Na ou maua ai la se faamatalaga e faapea, o le taimi lava na oti ai ia Elisapeta, tuumalo ai Elisapeta, ae oo i le aso e sosoo ai, maua le tupu e suia Elisapeta. Ou nofonofo lava lea ma ou faalogologo. E tau leai ni au fesili leaga e malie lau faalogologo i felafolafoaiga a au tama ia. O isi taimi pei e finau. Ia, ae uma ane lava, e manaia lava le faaiuga o matou talanoaga ma nai au uo. Ona ou mafaufau lea, sole, e ese foi la aganuu a ia atunuu ma ia aiga tetele o le lalolagi. E leai lava se umi e le i atoa se 24 itula talu ona to le manava a le sa avea ma tupu. Na avea lava ma tupu o talavou le soifua. 70 ma ona tupu tausaga o taitaia e le tupu tamaitai o Elisapeta lona atunuu ia i le tulaga lea o le tupu tamaitai, le Queen. A lea e le i a taomi atu lava na to le manava ae filifili le isi tupu e sui tulaga. Ia, e talanoa lava la nai au uo ia ae ou mafaufau i lo tatou siosiomaga faa-Samoa. Fio la e pe ana faapea o se aiga tupu o Samoa. E ova ma le 10 tausaga o finau i Mulinuu i ni faamasinoga. E oo mai lava i le aso, o la e avanoa suafa o isi aiga ua au tausaga e leai se isi o tulai mai ai. Aisea? O le matuai tele o le avega a Finau lea e fai ai. Ioe. O le tulaga la e pei e manatu i ai, o mea ia ua tutupu i le taimi lenei, o mea e faa, e le i i ai se manatu foi lea e faapea, se i ou oti ona fai lea o outou. Pei o isi na lagona o tatou Samoa. Tautalai atu se talanoaga, omai, omai e fai se tatou tala, o le gasegase lava lea o le toeaina. Mai oi ia tafaiga lava, lolote na mea e le i, o lea e soifua le toeaina. O uiga tou te ola, o outou isi tagata e ola fua ua leva ona outou mananao e oti le toeaina. Lagona faapena. Ae ona o talaaga o le aiga tupu lea, ae tainane foi o mea ua uma ona tamau i Tulafono a le atunuu lea, aemaise lava i le, mo le aiga tupu a ia, ua leva ona faataoto fuafuaga. E le i faafuaveta ona fai le mea lea ua tofia ai nei Salesa e avea ma tupu. E le i faafuaveta. E pei e fai lava talanoaga a nai au uo a ou mafaufau i lo tatou atunuu. I le tulaga la lena. O lea e manatu nisi ua tatau ona faagaioi fuafuaga ina ia uma atu le vevesi pe afai e amia e le Atua le soifua se sa faasaosao i se aiga. Ia a o ona tua foi i le lavelave o manatu ma lagona o lo o i ai. Ko i ngā lagona la nga. Ko ia ngā talanoaga. Ia a tafaiga lava lolote ngā mea o lele pupula mai maka o le toeaina. Talofa i se toeaina o lele lava ua taupuleola atu lava. Eseesega o mea na totofi e le Atua e tuu i lea i ia tagata na ia faia ma ia. Se le matautia o mea. Ma e mamalu ai foi E le gata o le tatou faa-Samoa e ui lava ina fesilisiliai ma feuluuluai, ae uma ane lava, e maua lava le tulaga faapena. Ia ma fiafia uma ai pe a toamalie se faagaoioiga o se faamoemoe. A o le lanu foi la lea i ituaiga tagata, e ese foi le auala na tapena ai o latou lagona ma o latou a latou aganuu, uma ona tuumatamaga e le Atua mea uma. Ia pei e faapena le manatu o nisi, e le i akamoiigi atu alii Elisapeka. A o talaaga na o le atunuu lea o Peretania, aemaise lava i le aiga tupu. E moi lava e toe fefuliai ni tulaga o nisi, ia, ae leai o mea e fefuliai lava i faiga faavae o a latou Tulafono ma a latou lava aiaiga faa-royal family. E le i faapea na i ai lava se mafaufauga o le fanau a le isi uso o Elisapeta, le tamaitai o Makerita. Leai ua uma la le tou taimi, taimi lena a matou, aumai le king i inei, se i pai foi i ai ni matou fanau. E leai. Toamalie le tapenaga e le Atua o faavae faapea e mulimulitai i ai ia le soifua o tagata o le a totoe pe a mavae atu i latou na faafoeina i le amataga. Se le toamalie manaia. Ia, a o lea e vevesi atu ai lava tatou. O ta faitau atu foi i mulumulugaveve masani foi ia tatou i vaega uma e lua. Oi, e oo foi i le alu a le Ao o le Malo, vevesi. E oo foi i le nofoaga na nofo ai le Ao o le Malo, lele foi ua amata ona sau upu. Ua laia le le tapena lelei o le alu o se toeaina. Se vaai le maotua o le mea e nofo ai. Oi ka fiola e. Sau, sau le pasi, ana lelei ni, o fea ni mea e tapena atu, o le e tuumalo le tupu tamaitai, ae alu fai ana inuga i Hawaii. A, ka o kae, ta fefe. Ioe. Ai i ai la si au uo lelei lava i luga o le Facebook. Ia o lea foi lava la e pei e maua ai lava nai update e ui lava ina na le lava se taimi e alu i ai. A o le malie la ia o lau tau atu nei i ai ina ua ou taunuu mai i i, amata lea ona tau suesue, leaga ua fai lava si ou behind ma mea ia a tatou mai Samoa i le vaiaso atoa lea na se i mavae atu nei. O le faatulagaga o le o nofoaga, e pito lava i luma mea tau aiga tupu i le lalolagi, e pito lava i luma. E amanaia e le isi Malo o lo o taitaia faatupu le isi faigamalo o lo o taitaia faatupu. Pau lava le atunuu ma le Malo o le Pasefika o lea numia i totonu i, na o Toga. O aku a kama sese ngā saofafai mai luma. E le mamao ma le mea o lo o taoto ai le sa o le tamaitai, le tupu tamaitai. Ia ona amata loa lea ona tala atu i tua i nofoa o le taitai o Malo ma le lautelega o tagata mau tofiga ma mau tulaga sa valaauina. E faapea mai la le, o le lona fitu o nofoa i tua, o lo o ee papaaao mai ai le ao mamalu o lo tatou Malo ma lana masiofo. Lona fitu o le ai nofoa i tua. A o le isi lona fitu o le ai nofoa i tua, ma le fitu lea e nofo ai lo, e alaala ma afio ai le tatou ao mamalu o le Malo ma lana masiofo, ae sue mai ai loa i ina se nofoaga o le Peresetene o le atunuu lenei o Amerika. A o le manaia la ia o le mea na, na forward mai e si au uo lea, o la e faaali mai lava i au ata o tagata. Ioe. E le avea i foa le taitai o le superpower o le lalolagi e faapea e okomeki ai sona nofoaga i luma. E leai. O le tupu lava i le tupu. Faataotoga na o paia ma mamalu o tulaga tofi, o lea ua taumatemate atu nei, o le tulaga lena o lea e tapena ai faapena nofoaga o le maota o le lalolagi nei. O le aiga tupu lava i le aiga tupu. Ia le atunuu tele fai mai o le atunuu milionea, o le super power a le lalolagi. Ae alu atu lava si tamai koga pito i luma. E faapei ona fai lea mea? O le aiga tupu lava i le aiga tupu. Ia na ala ona pei e vave ona ou manino lau vaai i si o tatou alii i lana nofo mai i totonu o le malumalu i toe sauniga o le tupu tamaitai, ona o lana tinu masalasala. Ioe. Lanu mumu. Ia ua ta neenee ai lava. Pe lona fitu i le ai nofoa i tua, a o lo o i ai le sui o Samoa i ina. Po o gafea lava foi e nofo ai le tagata ua faaaupegaina lona loto ma lona manatu e le Atua e mamā ai mea uma ia te ia, e le tau e le tau folafolaina pe le toe tau sailia po o fea o nofo ai. O le matagofie lena o vaaiga o lenei taimi. Tatou te fua i ai i ia foi aiga maualuluga o le lalolagi nei, ia aemaise foi o si a tatou faapumoomoo i le tatou atunuu. Ia aua e tapena faapena e le Atua mea ia. E le faapea faatoa lote lava pei o manatu o tatou. Ko se i uma lelei sauniga o le toeaina ona fai lea. Ioe. Ia ae o tama ia, e tapega lava i le laolao. O lona taua foi o le aganuu lea, ina se i aumai se fautuaga a le o lo o seei i le tofi. Aumai i ai sona finagalo, ona fatu faatasi lea o lagona ma maua ai se tonu mautu. Ae ua take'i lava i lota faalogo i le tala, na ou le talitonu. Faapea na maliu lava Elisapeta ae maua ma le tupu. Faapea, a, sui kou talapelo. Ia ona o tulaga na e pei e le, ua avea lava le tau malosi mai o le siosiomaga faa-Amerika ma mea ua tatau le follow up ai lava i tulaga ia. Ia ae ina ua aoga foi la le ia le tuumalo o le tupu tamaitai o Peretania, ia pei ua toe tau lagalaga mai ai ia mea foi sa ave i ai le faataua o lagona ma manatu i taimi ua mavae. Ia e oo foi la i tufagatupe a le aiga tupu, a, ina ua faasoa le uili a le loomatua, a, oi, ua faitio foi isi. A. E oo i si tamaitai lea na toe nonofo mulimuli mai nei ma Salesa lea ua avea ma tupu, e le faiga o poga o si loomatua o Kamila sole matautia. O le a lava le agasala a Kamila ia outou? Ioe. Pei e Kamila latou ia o la Kamila Kamila maoga hai hi o si o le mea le fai o le uki. Ae onoono sa'i lelei tatou. Ioe. A ua le maua sina tou $20 i tufagatupe a le aiga tupu, ia tatou onosai. Atonu e le o toe mamao foi, ia, lava ia na tala. Lea ua 21 minute tea ai le 5. Ta atu se tatou pese lea. Ia se i fai pe fiafia ai Kamila i lona faanoanoa ina ua maliu Elisapeta. Ua faitau i le tala mai le amataga e oo i le iuga e maua ai malama fai ai lea o le tala. Manatu i le faataoto e ule utupoto i lou lava mata e lilo se lelei o se tusi i se ata ua ilona faavaa. E a le uga e tausili ae tigaina i le tigi o upu ua faasausili e le gau ai sou ivi. E ui nei tagia oe ae sili pe i lou loto e le vainaga e putotoe lau pele e auro pea oe. Talofa i lou siomaga ua faaleaga i maupunatala ua pona i vao ae liaina i ala fai mai e teleaga. E manatu a Iesu ma ena moli atu le fafine agasala ai ai o se mama sa ona ala ia togi o sana maa. E a le uga e tausili ae tigaina i le tigi o upu ua faasausili e le gau ai sou ivi. E ui nei tagia oe ae sili pe i lou loto e le vainaga e putotoe lau pele e auro pea oe. E le alofa moni lavea i agaga mai se oli ae ua liutuaina e le losilosi ma le feonosi. Manatu i le alope ma le fuifui vine na faananau i ai na fiu i taumafai uma le atamai liliu loa faifai. E a le uga e tausili ae tigaina i le tigi o lupu ua faasausili e le gau ai sou ivi. E ui nei tagia oe ae sili pe i lou loto e le vainaga e putotoe lau pele e auro pea oe. E a le uga e tausili ae tigaina i le tigi o upu ua faasausili e le gau ai sou ivi. E ui nei tagia oe ae sili pe i lou loto e le vainaga e putotoe lau pele e auro pea oe. Le vainaga e putotoe lau pele e auro pea oe. Ioe, matagofie pesepesega i lenei vaega o le aoauli. Ia e tuutuu atu pea ma faamafanafana atu ai i outou finagalo. Ia pe afai sa iva le amataga o le vaiaso. E ui lava ina ua i ai Ausetalia ma lo tatou atunuu i Samoa ma Niu Sila i le aso Lua. Ia e peitai ane o lea faatoa aso Gafua matou. Ioe, aso iva e pei ona tau i ai pea le natura lea faatatou Samoa. Ia, ae o mea ua tutupu, sa tutupu, pei la ona amata talatalanoa atu ai ia le tatou polokalame i lenei aso i le se tasi foi o taitai iloga o le lalolagi, aua o lea e pei e ave uma i ai lagona ma manatu o atunuu, aemaise atunuu o lo o i lalo o le taupulega a Peretania, e faanoanoa uma i ai. Ia, ae pei lava ona faamatalatala atu ia lenei lava atunuu, ia, e leai e le o numia ai i totonu o le lio lea. E ese foi lava le latou pusa la e lokeloke ma kapisa i ai. E le o fia fetagisi i le pusa lea. Ae peitai ane o la e auai lona taitai, leaga e tatau lava ona i ai. Aua o le tele lava foi o isi toatuga ma fuafuaga fai o le lalolagi nei, e vaavaalua ai lava Amerika ma Peretania. Pei lava o laua ia e taua ia o faataumoa i nisi o taimi. E i ai taimi e pei e faatutugata ai Peretania, ia, ae iu lava ina pipii mai. Ia pe faataumoa Peretania faatutugata Amerika, ae ui lava, ae iu lava ina o faatasi. Ioe. O le vaaiga la lena i ai. Ia lea foi la ua maua atu ua uma le faamoemoe o nisi foi o lo tatou atunuu sa feagai ai i le taimi ua mavae. Pei o le sailiga seleni lena a le vaega a le HRPP. Ia, e ui lava ona o eseesega o Vaega Faaupufai ma talitonuga o loto ua i ai i lenei vaitau, ae a tatou manatu i le mafuaaga e ala ai ona sue tupe, ioe, o ni faamoemoega taua ma ni faamoemoega lelei, o ni galuega tetele o lo o tau fuafua e atiae, ua mafua ai ona manaomia se seleni e le gata ia lava, ia ae toe i ai ma se faasiliga ina leaga e le o toe taugofie foi mea faufale i nei ona po. E ui lava ina alalaga mai le vaega la lea, ua mafua ona siisii ona o le pulega Malo fou ua i ai. Ia, ae atonu e i ai lava se taimi e manino ai la latou silasila ma la latou tagatagai. Ia, a o le agaga faafetai la ma e momoli ai foi le faamalo, ia ona ua maea foi lea faamoemoega ma lea fuafuaga taua e pei ona i ai i le latou sailiga seleni lena sa i ai, ia, o le sei, e pei e faaigoaina e tatou i sisifo o le lulu, ia ae o upu lava i inei i lenei atunuu o le sei. Ia ae leaga la e matou te le o mauaina ia se faamatalaga o faailoga. Ia e pei e saua ai i tala faalogo o ni faailoga lelei. Ia ua tatau, tatau ona lelei. O sailiga tupe lava ma le taumafai e agai i sailiga manuia faapea, e le tatau ona faatemutemu le tapena o le taui mo le o le a fesoasoani mai. Tatau ona lelei. Ona o le vaaiga la lena ma le talitonuga, e le uma ai mea e fai. E i ai foi se isi taimi e toe fai ai se isi suega seleni, ia a o lo o fiafia ma gaua'i mai loto o tagata e lagolago ma fesoasoani, ona o le latou talitonuga sa lelei ona tapena i le amataga. E la e faapena, lea la e faalogo atu, ia, e fai si lelei o faailoga o le sailiga seleni lea na uma atu nei a le HRPP. E ui lava ina le manino pe fia se latou seleni na maua ai, ia, ae o le tala na maua i le faalogo, ua iu manuia, lelei le seleni na maua, ia ma o ni faailoga lelei foi. Ia, ae a faapea la o manino se isi o le tatou au mafuta foi, ia, i faailoga, po o ai na tulaga muamua, e fia se seleni na maua i le tulaga muamua, po o ni taavale, po o a ni vaega na fai ai ia faailoga o le sei, e manaia ae faailoa mai tatou matamata atu i ai. Ia ma se i toe fai ai foi se tala i se taimi o muamua. Ae pei o tulaga na, pei o tulaga na e tatau lava ona o tatou manino i ai. Ia, o talosia ia foi ia tala o lenei aso mai Samoa, ia pe tau lavelavea mai ai, ia le sailiga manuia foi ia sia foi vaega o le tatou faigamalo, ia pe fia sa latou mea mamā sa maua ai, ina ia gafatia so latou faamoemoe a tāua ma le aoga na mafua ai ona fai la latou sailiga. Ia malo, malo le faafoe, malo le tauatai, e le faigofie foi le mo le mea o le tauagau o tagata e faatau pepa. Ae na maua atu lava i luga o le Facebook, faasilasilaga foi ia supporters o lea foi vaega faaupufai o le tatou faigamalo, ia, ina ia lagolago. Ia, aua o le mea moni lava, ia, ana i ai ni pepa faatau ia matou i inei, ia, e atonu foi o le a agai e faatau ai ni nai pepa aua e le iloa, ia pe te i ua laki i se four wheel drive o lo o fai ai se faailoga i Samoa, ia, aveane lea e faaaoga e se isi o aiga i Samoa pe ana faapea, ia, leaga e leai ni pepa sa faatauina i inei. Ia masalo pe le fia aumaia ia matou i inei. Ae malo le tauatai, le galulue, ia, i le Afioga i le Taitai, ia, ma le aumā tofi uma. Ae tainane foi o e lagolago i le Vaega Faaupufai, ia, mo la outou fita foi e tusa ai o le faamoemoe. Ia, ma le tatalo ina ia manino lelei lona faaaogaina, ia, ma alu aoga i ni fuafuaga alualu mamao ma atinae lelei e fia faatino o le Vaega Faaupufai. Ae tata atu foi se tatou pese lea. Ia, a uma le tatou pese lea, ia ona fai atu lea o nai tatou fesili. Ia, atonu ua outou sauni mai e tali foi a tatou fesili o lenei aso. Ioe. Ia usi mai la le faafofoga i le tatou pese. Ioe, molimoli atu pea aua la outou faafofoga mai Samoa. Ia pesepesega foi a aufaipese filoi, faanofogofie ai foi outou lagona ma manatu o lea ua toe 21 minute, ia, ona ta lea o le itula e 6. Toe faafeiloai ma faatalofa atu i le paia foi o le atunuu, tainane foi o uo ua masani a lenei auaunaga ua faatasi mai i le tatou polokalame i lenei aso Gafua, aso 19 o le masina lona 9 o lenei tausaga 2022. Le o toe mamao foi le loto tamaiti, ioe, o faitauga masani a faale-mafaufau i taimi ua mavae, ioe, uma loa suega a faifeau i le masina o Setema e pei ona masani ai. Uma loa suega a faifeau, ia, sosoo ma le loto tamaiti. Uma loa le loto tamaiti, ia ao loa pese o le manuao o le Kerisimasi. Ioe, ma tala o le Kerisimasi. Ia, a o le faitau la a lenei atunuu, ioe, ia e leai ni suega a faifeau. Ioe. Pau lava le mea lea e malosi ai faifeau, BINGO. Ga. Ia, ma le buffet lava e le malolo. Ia, lafo loa le faiaoga sa e faia le loto tamaiti. Ia, na o le faamaluelue atu lava o tama i le taeao foi lea ma o latou suki i le taeao o le loto tamaiti. Ae uma loa le loto tamaiti, tapena loa le aso faafetai a le atunuu. E leai, e pei lava e muamua mai luma le aso Aitu, Halloween. Ia, o le aso e faamanatu ai temoni o lenei atunuu. Ioe, uma loa le Halloween, ia, Thanksgiving Day, ia, oo loa i le aso Kerisimasi. Ua agai lava i le faaiuga foi o lenei tausaga. Ioe, tatou te faafetaia ai pea le Atua, aua e le i faapea le tausaga ua mavae ma le tausaga i ona tua atu. E feoai lava ma le popole o le loto po o le a le taimi o le a tauma ai i le Koviti. Ioe. Taimi lena ua le iloga se vaitamini e uni, e inu. O le sau lava o le tala i lea vaitamini, ia, faamalosi e faaaoga. Ua le iloa foi e nai o tatou tino po o le a le vaitamini o le a faalogo mai i ai. Ia, ona taumafai lava e faamalosi le immune system. Ia, ma feteenaiga lava i le va o i latou e talitonu i le tui, ia ma i latou e le talitonu ai. Ioe. Ia, a o le agaga faafetai la i le Atua i lenei vaitau, e pei ua masani ai lava e soifua faatasi ma toatuga ia o le faamai. E ui lava ina o lo o aveave pea ma i ai tagata o lo o maua ai, ia, a o le maua masani lava foi lea. A fai nei le test, ia pe 2 3 aso, ia ona faapelepele lava lea o ni nai aso pe 5 pe 7, ia toe alu e toe faigaluega. Ua tea atu foi, o le o toe i ai se faigata. Ioe, o isi tagata o matou i inei ua faalua, ua faatolu na maua ai. E pei ua masani ai. E ui lava ina fai mai fomai, o i latou na maua muamua e faigata pe a toe maua mulimuli ane ai. Ae leai ua ka vaai atu, a e le pei ua masani ai tamalii. Ioe. A o le tulaga lena. Ia, o le tatou faaeteete lava foi. E ao lava ona o tatou galulue ma feofeoai solo i tulaga e faatino ai faiva ma tofi, ia ae tatou puipui toaga pe faaaoga vitamins e pei o, ae sili lava, vai lava faalenatura. E leai ni chemical, aua e moni lava o vitamins ia e faatau nei, ia e i ai lava le masalosalo o lo o i ai. Ia, mo i latou la o lo o fia tapena faagaioi le mafaufau, ia e tusa o ni mataupu e felafolafoai pei ona tau aumai foi se faasea a nisi foi ona ua tautalagia atu foi i luga nei ia i tatou le raffle a si vaega sia. Ia, e leai o Vaega Faaupufai uma o le tatou Malo. E le mafai ona o tatou maua se toamalie ma uma ia mea pe afai tatou te feeei uma. E i ai le taimi ua tatau foi ona malolo le tatou ae ae tatou tolotolo. Ia, atonu e lagona mai foi e le la vaega i o, ua tatau foi ona tolotolo latou. Ia e faifai lava faataitai faataitai lava faapena. E moni, leai ma se isi tatou te toe vaai atu o ae i luga. Na o le fetolofi lava le mea lea ua i ai. O uiga o na manatu, e le faapea o le feaeiga o lea e vaai mai ni ape pe vaai se niu e toe ae ai. E le mafai ona e toe ae pe a e 50, 60. A o lagona ma manatu ia e fetaufaoai e fana i luga. O le mafuaaga foi lena o le faapena o se manatu talatalanoa, ave se faamalo i o. Ona ua lagona le tulaga lena, ka le fia pea foi i luga. Aua a pea, pea, pea i luga, pe a feaei foi ma le la itu, o a fea e o ai i lalo? O a fea e manumalo ai Keriso i o tatou loto? Ia ae leaga pei ua afaina mai ai foi loto o le tatou au mafuta. Ia, ae le afaina. Tatou taufai maua le tulaga lena, ia, ona vave lea ona foi le tatou finauga o lo o faia nei i se toamalie e viia ai lo tatou Atua. Tatou fesili muamua, fesili o mea ua uma ona o tatou talatalanoa i ai i mea o le aganuu. O le fesili la e faapea, maua e le upu foi e nanā fua le tetea, ae manino le mata o le vai. Nanā fua le tetea, ae manino lava le mata o le vai. Na faapei ona maua lea upu? O ai ni tagata na mafua ai ona maua lea upu? Ua lua vaega o le fesili. Na faapei ona maua lea upu? Maga muamua o le fesili. O ai ni tagata na mafua ai ona maua lea upu? Tolu. Vaega o le fesili. O fea o le atu Samoa na maua ai le upu lea? Tau nanā fua le tetea, ae manino lava le mata o le vai. Na faapei ona maua lea upu? O ai nisi na mafua ai ona maua lea upu? Po o ai ni tagata na mafua ai ona maua lea upu? Ae o fea o Samoa na maua ai lea upu? Ia, le tatou fesili muamua lena. Aumai la i ai outou finagalo, o mea ua uma ona tatou talatalanoa i ai. Mea ua uma ona tatou talatalanoa i ai i le taimi ua mavae. Pau lava la le tulaga lea o le a toe avatu faafesili ai i lenei taimi, po o le a se manatua, a o le a foi so outou silafia, ioe, i mea o tala o le vavau o lo tatou atunuu. O tatou tala faasolopito ia. Leaga e ana iloa e le aumatutua o ni tala e pei e foliga mai o ni tala faafagogo, e le moni ia tala, e le oo mai i le aso o tumau pea lona talanoaina. Ioe. Ia, o lena la, ia mo i latou la ia na tau vaovao mai faapea ua le taua a tatou mataupu ia e talanoa, ia, se i aumai la so outou finagalo faaali mai i ai outou lagona loloto na i ai, ia ma le tele o le silafia o lo o i ai, ia, e talatalanoa mai ai i mea o le ta aganuu. Leaga e tulou foi lava le faafofogaaga Samoa. E e tau faitaua le atiae faatasi o mea uma o le soifuaga nei. Leaga e le mafai ona ola na o ola i tatou na o le tatou lava faa-Samoa. E le mafai ona o tatou sue galuega pe a ta latou o le matuai lelei lava o lata paepaega foi lea o vaega o le lauga, e le sue faapena sata galuega. Ae o le mea moni lava, fai mai le mau a toeaiina, a e a faapea e te le ilafia sina mea o lau aganuu ma lau faa-Samoa, e le aoga lou poto lena i ai. O mau na toeaiina. Mau na toeaiina. Po o le a lou alu atu ma lou master degree, po o lau PhD, ae alu atu e fealualuai na o lou sioti i le afiafi i le malae, ia, e na o le inosia lava le mea e maua. Ina ne i faapea la se tagata faapena ua matua ofo lava tagata o le nuu, toe alu atu ma mea ia, oi, ia, e laulau atu ia le mau atamai, mea sa aoaoina ai, psychology, o a uma ituaiga mea faapena, ia na ona sae lava o le vaa. Ia, na ona fai atu lava o le tamaloa i lona atalii, do you know swimology? Ia, ifi loa i ina ma le technology ma le ituaiga fuarosa muliau ma se alii manaia sau i ina, oi sole. Sole, o uiga la o le maumauga o tatou taimi ia na talatalanoa ai i taimi ua mavae i lenei mataupu. E taunana fua le tetea, ae manino lava le mata o le vai. O le a le mafuaaga na maua ai lea upu? Lea sa faaupu faapea atu i le amataga, e faapei ona maua, a faalautele la le fesili, o le a le mafuaaga na maua ai lena upu? Vaega lona lua o le fesili, o ai tonu tagata na mafua ai ona maua le upu? Ia, ma le vaega lona tolu, o fea o Samoa na tupuga mai le upu? Ae taumafai la e tali mai, reverse foi gale. Amata mai le fesili lona tolu, lona lua, faaiu i le e se taimi faapena atu le tatou fesili. Le amata atu le fesili i le taunuuga o le mea na maua ai le upu. Tagata. Ia, tatou alu i lena. O talia pea la ia a tatou fesili, ia tatou tali. Ioe. Ia e talatalanoa foi i uiga o le vaitau lenei. Aemaise o mea o lo o tutupu mai pea i lo tatou atunuu. Ia no ta e pei o mea o lea e gata ai lau faitau o mea i tua atu mo le vaiaso lea na tea atu nei. E se i faaleo pea la o ta lagona e ui lava ina ua fai foi si umiumi o o polokalame faapea ma ua uma foi lava ona tapena. E le i talanoa se isi o le faigamalo o lo o tulai mai nei ma aso o le soifua o Queen Elizabeth, le tupu tamaitai o Peretania. A o fonotaga faava o Malo, ua leva ona tapena, sauniuni i ai le usugafono a le atunuu. O le usugafono lena e usufono mai ai le taitai o le faigamalo o le atunuu. O ai lea taitai? Tamaitai Palemia o Samoa. Ia ma nisi ua filifilia e ave faatasi mataupu o Samoa i le usugafono lea a Malo Aufaatasi. Le gata la o le fono lea a Malo Aufaatasi e faaiu i ai, Ia e na amata i nisi o fonotaga. Ioe. E ta, ua leva la ona tapena le faamoemoe i usugafono ia. Ia e faanoanoa ona o faitioga e, e faapea, ia lale ua alu. Ae leai ma se upu e faapea mai e faapei ma faapei le kapegaga o le malaga ai ma ai. Le leai se leo e, pe faapei na sisi fua a le atunuu. Alu ala i aikupiko fia me. O le mafuaaga lena na ala ai na filifili le Vaega Faaupufai ma le Kapeneta o lo o i ai i le Sui Palemia. Ia ma e le tuua ia Tama le Kapeneta ma le Faigamalo. Ae o le a kulikuli aupu lava ia faitioga, ia o le mea ua masani ai. E ta te faitau atu la i ituaiga faitioga faapea, aa, se aki pupula lava le faitauina ma le faauigaina o lagona ia. E le o mamā lava loto ina ua tulai mai le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi e taitaia o le Faigamalo. Ioe. E le o i ai lava se taimi e foliga mai ai tautatafa mai ai le loto. Ua leva ona tapena usugafono. O le taimi o le a toe lava o ni nai minute feosoi i vaalele, ia e salalau loa le tala i le lalolagi, ua tuumalo le tupu tamaitai o Peretania. E le mafai ona toe vaoia, le mafai ona toe taofia. A o le uiga lena e tatau lava ona faaauau pea, a o e o lo o faamuli i totonu o le faigamalo, o latou na e faia tofa, latou na e faia tonu. Pei e foliga mai o se tali o le tatou fesili le Falaniko, fia pule niko. O le vai gā e i Sagapu. Le a le mea o le Sagapu? O, po o Saagapu. Ia e lua A o le igoa o le nuu Falaniko. E, o Saanapu e le o Sanapu. O le vai lena i Saanapu o le tama o Logona, o le vai lena sa o ai tagata fasioki le kekea, ae kiai vai fiu e gagā, ae aliali ifo lava, aua e ese le manino tele. Kala ae gaogai magaku ga manuia le polokalame. Malo Falaniko, malo le taumafai. Ia, faafetai tele lava mo le fesoasoani mai ma lou manatu taua e tusa ai o le tatou polokalame. Ia, na o se faasaoga laitiiti lava lena, Falaniko, o le igoa o si o matou nuu o Saanapu, e lua A, e le tasi. Ia, ma le agaga faaaloalo. Ia, ae toe taumafai mai i le isi a tatou taega tigifagi. Ioe. Ia, o le fesili tala, le upu foi lea, e nanā fua le tetea, ae manino lava le mata o le vai. Ia, o le fesili la, o ai tagata na mafua ai na maua le upu? Ioe. Ae o le a foi le mafuaaga na maua ai le upu? Ae o fea foi o Samoa na maua ai le upu? Ia, o le tatou fesili lena tala. O le fesili agai o tatou polokalame ua uma ua leva ona o tatou talatalanoa ai. Ioe. Ia, talofa i si uso lea mai le afioaga i le itumalo malosi o Lefaga, e faigata foi le paia o le Aiga Sa Tuala. Malo, ia, O loo maua atu le suafa ai Niusami Lefaga. Aua le faia ma kau alii sia tatou niu alii. Ae faafetai, faafetai i le mafuta mai. Ioe. O tulaga la na e pei e tatau lava ona nofo manino i ai o faalavelave faafuasei e tutupu faafuasei mai, a ua tapena le faamoemoe i le usugafono a Samoa, e le mafai ona toe taofia. Ua uma foi ona ave suafa o i latou o le a usufono e fuafua i ai le tapenaga o i latou o lo o host ina fono. Fuafua i ai accommodations uma lava o vaega e faatino i le faamoemoe lea. Ia e ua ta faanoanoa ai i lo ta tilotilo atu i aga o faitioga, e leai o lo o sau ai le agaga masani. E le o ni faitioga e iloa e agai ai i luma la tatou faigamalo, aemaise ina ia aua ne i ola faapea o tatou tagata Samoa. Aua e pei e foliga mai fai mai le faamatalaga lea ua ta maua, o Samoa ia e leai lava se mea o i ai. Na toamalie lava. Ae pei e ala ona vevesi o matou i inei. Ailoga e ailoga e moni lea upu. O le a toamalie o tetele le mativa i lo tatou atunuu. Se toamalie lena. Tala peili. O le umi ia pe a faamatala, a o le nuu o Sataua. Ia, tasi le vaega o le fesili ua maua mai i le tala a Tala peili. Ae maua mai lava ni nai mea se lua pe tolu e ese mai ia Sataua, ia, atonu ua atoa foi le fesili ia te oe Tala. Ae faafetai o lena e te manatuaina le afioaga, o le afioaga o le tatou, tatou uso foi lea o ai foi le igoa o si mafine, Anakose, le afioaga o le tamaitai ia Ana. Ia, le tonu lava la ua sau lau tama lea o Penani, leai atu lenei itu, ae se i faatali i tali a tagata e maua ai le malamalama o le muagagana. Ia, malo Penani. Ioe, e le laalau atu la mea e ola mai ai tatou. Ia. Ae e pei o tulaga na, ua ta tilotilo atu i faitioga ia e aumai. Ia, aemaise o mea, those are personal things. E a, e faasa se taitai o se atunuu ae inu pia. Le a se finagalo a i latou o lo o faitio i le inu o se ava taumafa a le tamaitai Palemia. E leai e inu uma lava taitai o atunuu. Uisiki, aemaise lava i palalagi. E pei o le vai lea e toamalie i ai ma mapu i ai taitai o atunuu. O le uisiki. O le a lava le ituaiga hard stuff, le mea malosi. E faa-calm down ai le mafaufau. Fesoasoani ai i le stress. Ioe. Ae pei o ni avega mamafa i nei tagata pe a tilotilo atu o uu mai se ipu pia a le tamaitai Palemia, po o sana ipu uaina, po o le a lava. Ona e le taua, e le agai ai i luma le soifua maloloina, le soifua tamaoaiga, ma le soifua faatalaleleiina faaleagaga o lo tatou atunuu i na mea. Ioe. Pei ona tau atu, a tele foi, aemaise lava outou ia e faitio, a tele foi le stress, e manaomia ni mea faapea e tau fesoasoani e fofo malie ese ai, sui ai lagona, toe faafou ai lagona ma manatu e agai ai i luma savaliga o le soifuaga. Ui ae pei ua makalakala mai ao o le lagi kou te afafio ai i luga pe a outou vaaia ni tulaga faapea. Faamama ia le sausau. Fili ane i agaga ma loto ni mataupu ogaoga ma le taua e maua ai le nofo lelei o i tatou. Ae tainane lo tatou atunuu le nale o le a tauau e leai nisi. Auā ua mateia lelei le mafuaaga na lau ai tagata i galuega faavaitaimi. Talofa e i le vaivai o le tatou atunuu. Faapele i tupe, tamaoaiga, ona fiafia ai lava lea. Ae faafefea le vao o matua o le tofi o lo ta atunuu na tuu e le Atua o mea e ola ai le Samoa? O aulo ia o le laueleele na tuu e le Atua i lena itu o le lalolagi. O aulo na, o fua o faatoaga. Ae a lau lau la i fafo e pikiina fua o faatoaga a isi atunuu, ae sosolo le fua ia se i faauka la i fuafuaga ia na i ai. Avatu kamupani mai fafo e lisiina fanua ia o le a sosolo le fua e oo atu i mea e nonofo ai. O faaupuga na. Ioe. Ae a mau alafia loa ni nā itu vaivai faapena, ona alalaga loa lea e faifai. E tofu le tagata soifua na faia e le Atua ma mea lava o lona lava ola. You have no business on my own personal life. E faapena foi ia te au. Tatau foi ona faapena tatou ia te ia. Faaaloalo i ai, ava i ai. Ioe. Ia ua oo lava i laei. Pau lava o le natura o le tagata ia na fai e le Atua. Ae masalo ana o se isi tamaitai lea ua tulai mai e Palemia, a, ai ua fealuai ma se pule tasi e faapena mai luga i o le kola o le ofu. E muliga foi le kola o le ofu o le kamupese lea o Elvis. Ae faauta i ai. O le mea sili faafetai, o lena tou te silasila ma tagatagai atu o sau ma le laei. Ae fiola e pe ana faapea e a mama e vaai atu ua e se vai. E laei foi le ofu vaevae pupuu o le afioga i le Palemia. O tou silafia, e feololo le vevela o California nai lo Hawaii i le vaitau lenei. Aemaise lava outou ia e faitio mai. Lea na faitio mai ina ua poe mai le ata o le afioga i le Tamaitai Palemia o sau ma le short. Tou te silafia la le tulaga lena. E feololo le vevela o California nai lo le vevela o Hawaii i le taimi lenei. A ua fai la se laei faapena o le Tamaitai Palemia, faafetai o lena e sau ma le laei. Ae tafi o lae pe ana faapea tatou te tilotilo atu ma maua mai tou kamela o se title o le Palemia. Oi tafi o lae, ioe, e uma ona saei mai ao o le lagi i faamatalaga o le a fai. Tulaga na. Fono i Hawaii, fono i Kanata, faaiu i le feiloaiga i New York ma Malo ma taitai o Malo o le United Nations. Le loma ai ma le feiloaiga a le tamaitai Palemia muamua o le tatou atunuu, ia ma le Peresetene faasososo o lenei atunuu. E so ia tou te tilotilo ma sei faapena. O uiga ia o tagata maualuluga e le tau tulia i ni lavalava taugata. Aua o lena e fai atu, fio la e pe ana faapea o oe le e te pisapisao nei ma e faitio mai nei, ua e laki i se tulaga faapenei, aua ita fio la e. Ua ou le manatua le suafa o le faletua o le Peresetene i ona po ua mavae o Filipino. Le faaigoa o Dr. Marcus, le igoa o le Peresetene, Imelda, le igoa o le fafine. A le sola ese le alii ina ua alu foi tetee a le atunuu ona o le leaga faafoe o tupe ma le tamaoaiga a le atunuu. Sola mai loa i inei. Ae suesue atu le maota na nonofo ai. Ah, e fai tau selau seevae e le i oo i ai le faaaoga. Ah. E oo lava i ofu foi e taua e toeaiina ma loo matua ofu loto vane le faafofogaaga Samoa. Ah. Fia selau underwear e le i faaaoga. Ah. Masalo la ana faapea o oe lea e te faitio nei, lea ua e laki mai nei e te Palemia, masalo o tulaga na. O ituaiga pulou eseese, e muliga foi pulou a Elisapeta lena. A o le culture a le atunuu. E i ai le mafuaaga o le culture a Peretania na mafua ai ona pulolou o latou tamaitai. Ae pulou atu ai ma ma kigisami o tatou Samoa e vevela. Ia, pei e foliga mai e tasi lava le na taumafai mai i le tali, e le sao. Tasi le na taumafai mai i le tali, maua le isi vaega e tasi ae le maua le lua. Ia, ia lea la e sau ai la ia tamaitai ia Beti, ia, o Imelda, ia, ioe, faafetai, faafetai Beti. Ia, Betty Hogarth. Ia lena, masalo e te iloa lelei le talaaga o Imelda Betty, ioe. Ia, masalo toeitiiti, aua, taofiofi i ina lau lisi o mea e le i oo i ai le faaaoga le faletua o le Peresetene. Ia, o le a ta atu la le tatou pese lea. A maea la, ia ona alu atu loa le tali o le tatou fesili muamua, ia e alu atu le tatou fesili lona lua. Se mai la le faafofoga. Sa fai o lau. ta te misai. E le mafai na e nofo mai. Ae ua ou iloa o lou alofa na oe lalele i lau vaai. O e iloa e darling lo faavale o oe lau manavea. Ua susulu mai o foliga mai ia e loina o lou alofa. Sa ofusia oe ma omoe na oe lalele i lau vaai. O e iloa e darling lo faavale o oe lau manavea. Ua susulu mai o foliga mai ia e iloaina o lou alofa. 18 minute te ai nei le itula e 6. Faafiafiaga aufaipeso i Filoi, molimoli atu pea auā le faanofogofieina o outou finagalo ia i lenei foi vaega o le aso. Faafetai tele lava Talapeli i lou taumafai mai ia i tali o tatou fesili. O kakou e ave lua, o le tuutuu atu, o le faamanatu i mea o tatou tofi o le taganuu. Ia ma se o kakou kalakalanoa i le mea lea e tupu nei. Ioe. Ia, ae pei la ona folafola atu i le taimi ua mavae, a maea le tatou pese lea, ia ona avatu loa lea o le tali o le tatou fesili. Le tatou fesili mo le silafia e le tatou au mafuta. O le fesili tusa ai foi o nisi o muagagana a lo tatou atunuu. Aua e ese lava le alagaupu, ese le muagagana. O mea la ia e tutupu mai le lotoifale e maua i ni tala o mea na e tau muagagana. O lea na maua mai e tala le afioaga na mafua ai ona maua le upu. E taunana lafua lava le tetea, ae manino lava le mata o le vai. O i ina i le afioaga o Sataua i le Itu Asau, i le motu tele i Salafai. Ia, e faamalulu foi, faapai atu le agaga faaaloalo i le paia o le afioaga, i le falefa o Taua ma le le Aluga, ia, ma mamalu lava i upu o le afioaga e tusa ai foi o le a faatalanoaina mea na tupuga mai ou eleele sa, ia ona o le mamanu lava ia i mea o ta tofi. Aua ne i mou atu. O le ulugalii o Tutu, po o Tutu le igoa o le tamaloa. Ia ma si ona toalua o Faaifoga. A o i ai se peni tala tusi i lalo o tatou mea. Aua e alu alu vaeatu e pigi atu si nisi a tatou fesili i se isi taimi. O Tutu po o Tutu le igoa o le tamaloa, ma lona toalua e igoa ia Faaifoga. Leva na nonofo le ulugalii e leai se la tama. Ia e pei lava o masani a uluai taimi faatoa tau atiae aiga i le atunuu. O le laueleele lava ma le sami e tua i ai i taumafa. Ia o le isi lea faiva o le ulugalii o le agai i le sami e vaai mai sina faalauiini o le afiafi. Ia ma aso fai soo o le soifuaga. Ia ua leva lava la ona nonofo le aiga e le ulugalii lenei o Tutu ma Faaifoga, e le alo si ulugalii, e le fananau. Ioe. Ia a alu la le faiva o le ulugalii i le isi aso, ae felelei ane mea o gogo o manu o le tuasivi e omai e fagogota foi i le gataifale. E faapea lea o le sa'i a le tamaitai o Faaifoga e kua papae sigasiga ma papae mamā nei manu. Talosia a maua ane sa tatama ia paepae faapenei pei o nei manu. Ia o upu lava e lafo ona e faaleo mai ai le mea o lo o i le loto, fia maua se suli o le aiga. Ua tauau ina matutua, uma atu le malosi, a o ai a fai ma o latou ia mea sa gapatia ma tautiga ai e faatoa fanua ma tulaga o mea faapea. O le saafi lena faaifoga. Tilotilo atu i le felelei o manu papae o lo o fagogota foi, ona faapea lea o faaifoga e talosia ia ia maua sakatama ia paepae ma foi pei o nei manu. E leai se manatu o faaifoga o se saafi ma ni momoo o le a tino mai. Ae peitai ane, ia atonu foi a manatu i ai i tulaga o faakerisiano, masalo ua faafofogaina e le Atua le alaga a faaifoga. Ua tatala ai e le Atua le laualo o faaifoga, ae amata afuafua le mai tagata. Manuia si tinā. O se fiafiaga tele lena i le aiga. Ae o le mea malie, e le i manatua e faaifoga upu sa fai i tai i le sami i le faiva i le isi aso ae felelei age magu. Faatoa manatua lava e faaifoga ina ua ola. Ua oo i aso tuupoina e eseese ai le tagata fou ma le tinā. Ua manuia le mai tagata o le tinā, ae fanau ifo le o se teine la lelei paepaema. Ioe, sa fa'i lava la Tūtū ma Faaifoga, ai ana pau o le paepae o le tamaitiiti ia, o le teinitiiti ia i le taimi faatoa fanau mai. A ua tupu ane ua malosi, a e leai e le makafi ese le mea, o le kekea o le tagata. Ua pei ua fefefe ai le ulugalii leaga ua ese ia, o se tagata lanu ese muamua lea o le a filo ai i taaloga a fanau a le nuu. E pei ua fefefe ai le ulugalii. Ona ave loa lea o le tetea, nana i uta i le anamaa i lalo o lo latou fanua. Ia, o le ana la lena, e faapea e i ai le vai i totonu o le ana. E. E na o faaifoga la e vaai i ai le tetea lea i le tele o aso ina ua matua. Auā ua fai ma galuega matua a faaifoga, e usu i le taeao e ave le meaai a sina tetea, ua maua le igoa o sina tetea. Usu i le taeao e ave le meaai a sina tetea, ia faapena foi i se taimi o le aso. Ia a alu atu la ia faaifoga, ia e nonoa la ia i se manoa ae tuutuu i lalo i pumaa. Ia ona tago mai lea o sina tetea tatala le manoa, ia toe tosotoso. Ia fai lava lea o talanoaga. Ia po o le a le umi e talanoa ai ia faaifoga ma si ana tama, faamavae, taape, uma lena aso. Sau le isi aso, ia o mea lava ua masani ai le aiga. Ua toe faamanuiaina la le aiga o Tūtū ma Faaifoga, ua toe mai foi Faaifoga. Fanau ai, fanau aa nei o le tama. Ia na fealuai lava lea o le alii e leai se igoa ina ua malosi. O le faiva o le tama, o le selepaa ma mea o ituaiga tupa eseese. Ia o le galuega la lena ua, ia nonofo lea, o le mau la ia o le faiva o le alii pe a alu nei. E le gata o le matafaga, faasolo i le laueleele i uta i lalo o laau. Ia, ai e faapena le vao sa i ai ia le afioaga foi o Sataua i na ona po. Ia, ona nofo lea o Faaifoga, ua lalaga nai tamai ola laiti, ae tui i le punimanava o le tama. Ia ona maua ai lea o lona igoa, aua ua le lua la na ola e tui i lona, i lana tui lena i lona manava, ae pei ua fetiitii ola foi lea. Ia o le igoa la lena ua faaigoa ai le tama e tagata, o fetiitii ola. Ona e fetiitii e lona uiga e putuputu ia le tuiga o ola i le titi o le alii. Ia ua tau atu nei la ia fetiitii ola i, ua mogomogo atu la laga mai le paa i lalo i le pu lea e masani ona tuu i ai le meaai. Vaai mai la sina tetea lea i totonu o le ana, a ua toe alu atu foi le magoa. Faapea lea, ui, ua toe aumai foi le isi au meaai. Ioe. Ia e tilotilo atu la, e leai e ese lea mea, e le o afi, e le o nonoa mai ai se afifi o sana meaai, ae ese. Ia o tago loa lea o le teine tausei. E faalogo mai la fetiitii ola i luga, a leai e tele la le paa lea i lalo. Ia ona fai ai lava lea o mumu gafaloa i ina. E toso atu e fetiitii o le manumanu i te i ua motu lana mailei paa. Ia a o lea foi e fia iloa e sina tetea po o le a lea mea. O le taufaoga la lena ma le fetosoaina na iu ai lava ina vakele, na pei e sosolo ese le maa tele lea e, ia ma le tilotilo atu o le tama, a, e matautia le mea lea e tuu mai lalo. E ese le paepaema o le paa lea e tuu mai lalo ae, ia, ua te i foi la le tini o le vaimai, a leai e le o lona tinā lea, e le o faaifoga lea e tau mai ai lana, e ese lea tagata. Alu loa i le atoa. O le alu atuga la lena i le, o le teine, tamoe saosaoa atu, alu atu loa oso i le vai. Ia, o le taimi la lena ua puna ia sina tetea i le vai, ia ua tu laueleele foi le alii i totonu o le ana o sina tetea. Tama o fetiitii ola. O le mea la na tupu, ua savalivali atu nei la ia fetiitii ola. Tilotilo atu i le mea lea na oso i ai ia le paapaepae lea na tilotilo mai. Ia o le mea tonu lava lea, e fiu lava e lafi ma ulu i lalo, e aliali mai lava le paepae o le kekeā. O i ina tonu lava na mafua ai le tatou upu lena, e taunana fua le tetea, ae manino lava le mata o le vai. Ia o tatou uma ua tatou tilotilo agai i lalo i le aliti vai, i se mea o taatia mai. E manino loa le vai, e iloa lelei lava foliga o le mea o lo o taatia mai lalo. Faapena tonu lava le le mea na tupu i le aso lea. Ia, o lena ua maua le tali o le tatou fesili. O le a le faamatalaina, o leaga e umi le tala. Tala o le tala faa-Samoa. Ae ua uma ona ou faamatalaina. Avatu ai foi le tatou polokalame i le isi vaitau. Ioe. O le tulaga lena. Tau na nafua le tetea e manino lava le mata o le vai, o i ina na tupuga mai ai lea muagagana a le atunuu. O ai tagata na mafua ai? O le ulugalii o Tuitu, o Tutu ma lona faletua o Faaifoga. Ia ma le la fanau lena, o le sasi lena o le ulugalii. Sa i ai lava le manatu o le ulugalii, e leai se tulaga e tupu ma aliali mai. Ia, peitai ane, ia, atonu e le i faia fua le faatamala, leaga o i na tetele nisi mea matautia o le ta aganuu ma le talafaasolopito o le ta aganuu na tupuga mai tama ia, na mafua ai le tala lea ma le upu lea. Leaga o le tetea lea na maua mai ai le isi atamai silisili i le tatou atunuu, o le faiga o le elei. A o le tama lea o Fetuutiiola, ia, o le toeaina o Tutu, ia, e i ai lona pito i le fale Vaimauga. O i ina la na toe tuli mai ai le tama ina ua mama le ulugalii i le mea lea ua tupu, ona ua toe alu lava ua toe fetuiai lava ma lona tuafafine. Ia ona tuli mai loa lea o le toeaina e soe lona aiga i Vaimauga. Lea e mafua ai le isi tala matautia o lo ta, na mafua ai ona ai mea vela ia lo ta atunuu. Ia o tagata e tutupu mai tagata ia, a o le tali lena o le tatou fesili muamua. Ioe, tau na nafua le tetea, o ai tagata na mafua ai le upu, o le ulugalii o Tutu ma le loomatua o Faaifoga. Ia, o fea le afioaga o Samoa e tupuga mai ai le upu? Ia, o le afioaga o Sataua. Ia, ma isi la tagata na, ia o le ketea, sina tetea, ma lona tuagana o Fetitiola. Ia, lena na mafua ai na maua le upu. Aua tafi o le paeuli. Ia, faamalulu atu. Ia, e tele lava tatou mea ia e fia oo i ai le tatou polokalame. Ia, a toe foi nei i tua le tatou, ae toe kii mai lau laau i se isi taimi. Ia, ae o le mafuaaga lena o le tatou muagagana lena, tau nana fua le tetea, ae manino lava le mata o le vai. O le isi a tatou fesili, o le lona lua o tatou fesili. O le a le uiga o lea upu ua faalava le amoa? A o ai foi tagata na mafua ai ona maua lea upu, faalava le amoa? A o fea foi le afioaga o Samoa na tupuga mai ai ma totogo ae ai i ona eleele lea upu? E kai foliga lava le tatou fesili lona lua o le fesili muamua. O tagata, o le mafuaaga ma le nuu na tupuga ai. Fesili lona lua lena, ua faalava le amoa. O ai tagata na tupuga ai le upu? A o le a le mafuaaga na mafua ai ona maua le upu? A o fea foi le afioaga na totogo ane ai le upu i ona eleele? Ia, tatou fesili lona lua lena, ia fuafua mai i ai tatou tali. Ia alu atu foi se tatou pese, ia tova ai foi le tatou fesili muamua ia ma le fesili lona lua. O le. Ia, o lo o tapena foi se agaga e faafiafia atu ai i outou finagalo e ala i pesepesega a aufaipese tātā atu pea, ia, mo le faanofogofieina o outou finagalo. O lo o faapea mai ia nisi foi o taumafaiga a lo tatou atunuu, o lo o maua mai le tali faapea o Fagaloa, tama o Lufasiaitu, ia ma le fasiga o le nuu o Tagaloa. Manaia, manaia le taumafai. O lea e faapea mai le isi Julie Leifi Fatai, nuu i Fagalia. O fea e i ai lea nuu o Fagalia? Masalo o Fagaloa. Tuiloma Komisi Aumua Aigofie, ia lea, malo, faafetai. Ua maua mai ia ia vaega taitasi o isi vaega o le fesili. A ta'u Fagaloa Tuiloma, e na ona taumafai foi o le tatou polokalame e fesoasoani atu i le tali. E mamao lava i lagona o le polokalame se manatu e tonu i inei. Ia na ona fesoasoani pei o lau fesoasoani mai foi. Aua e pei e i si ou lagona e tatau lava ona faaatoa mai ia le aumai o le tali. Ae ou te lagona o lena e te silafia, aua o Fagaloa o le itumalo. Manatua foi la e i ai nuu mavae i totonu o le itumalo o Fagaloa. Amata atu lava i i le auala lea e alu atu i Falefa, e latalata i le auala laupapa lena e kolosi atu i ina. Ia ona alu atu loa lea tau atu i afioaga na o Sauano ma Saletele. Ia ona faasolo atu ai lava lea, e i isi nuu na o Lona, o Salimu, o Maasina, ia, ua tau galogalo foi igoa o si itumalo. Ia, ae tainane foi o le aua o le nuu tupito lena, o le nuu tupito lena i sisifo e latalata i le afu foi lea i Fagaloa pe a ae i luga ifo loa i lena itu, le afu lea i Falefa, ia, o nuu tupito lena i sisifo, o le atu Fagaloa, Sauano ma Saletele, lea sa fai le latou fautasi tutuu i aso ia o le oki. A o le nuu tupito la i sasae, ia o Uafato. Ia se i faalautele mai la le ta tali lau fetalaiga Tuiloma, ia po o gafea tonu. Ae sao oe, o Lufasiaitu le isi tagata na mafua ai le upu lea. Ia ae i ai foi la isi tagata, ia na mafua ai ona maua le upu lea. Ae faafetai. Ia pei o lea e taumafai mai, masalo po o Fagaloa a Julie lena e te taumafai mai ai, ia, ae o lea o Fagalia lea e ta mai i. Ia, o toe faamanatu atu lo tatou muagagana lea, Nativoa Samamea ma Uafato. Ia, o fea tonu la o Samamea po o Uafato na tu ai le lagituaiva o Tagaloaalagi a Nati ma le agaga faaaloalo se aumaia ia manino si mea lea ina ia ave le mea moni i le faafofogaaga a le atunuu. Manaia lau faasoa mai, ia ae aumai tonu lava la ia le ogaeleele tonu lava na tu ai le lagituaiva, ia lea e mafua ai le upu lea, po o Samamea po o Uafato. Toe taumafai mai, ae manaia. O le taumafai mai a Josie Browns, o le tuligasia a Lufasiaitu ma Tagaloaalagi na faalava ai le afafine o Tagaloaalagi. Manaia. Ia, ae pei e fai isi eseesega laitiiti lava o le mau lena e te nofo ma oe Joyce. Ia, lea la e sao mai la le tali a Joyce i o ua fato. Ua fato le ogaeleele tonu lava lena, ia sa fai ai le lagi tuaiva o Tagaloaalagi. Ia, o la tatou fesili, ia e mafua i le upu lena ua faalava le amoa. Ioe. Tatou toe foi la i mea o lo o tutupu i le taimi lenei se i faatalitali pea nisi o le au mafuta pe fia taumafai mai ma aumai foi so latou silafia, tatou fetufaai ai. Aua e pei o lea e gata le tatou felafolafoaiga ma manatu foi e aumai i ina i le faitioina o le tatou Tamaitai Palemia i ona laei. O le inu ava malosi. Ioe. Ia. E pei o lau tau matau atu, e leaga o uiga ia o tagata e tupuga mai aiga maualuluga o se atunuu. E le naunau ina ia faaalialia atu i tagata o latou e maualuluga i le faatulagana o paia o le atunuu po o se faigamalo. O latou e tu ai le tuaniu, o latou e maua ai le silver spoon. Ioe. Pei o le natura lena o ma le uiga lena o le soifuaga o ia foi ituaiga tagata. E i ai le isi taitai o le Malo o le lalolagi nei ou te faatusaina i ai uiga ia e faitioina ai lo tatou Palemia. A outou tagai i le Palemia o Peretania e le i umi ni taimi o le nofoaiga a le Palemia lea. A outou tagai i ai i ata e faaalia mai, o le soifuaga lea. E leai lava ave le faamuamua po o a ituaiga lavalava e lavalava e faaaoga. O le mea taua lava, ia mama ma ia ufiufi le pau. Ioe. E feoloolo ma lelei mamao la tatou Palemia lea e i ai nei, ta te vaai atu la e neat lelei le faiga o le hairstyle. A o le tama Peretania lea le faatoa a se sau ve'uve'ua i luma o le kamela i le tele o fonotaga e pue mai ai ata a taitai o Malo. E le kea ia i lona laulu. Ae o le talaaga o le tupuaga o le tagata lenei. Palemia lea e le i mamao tele atu, leaga faamavae. Talaaga o le isi lea aiga taualoa i totonu o Peretania. O tupuaga o le tagata lenei, ina ua mafai ona faamaopoopo lelei tupu o lea itumalo, tupu o lea itumalo, tupu. E pei e tai foliga i ina le fatuina mai o le tala lea o le le ata tifaga tautaua le lea le HBO. Ia nati moi Boris Johnson. Le e taua faapea Home of Throne ea pa o le e sao le ata lena. Ioe. O ina ina ua mafai i le fematauai o aiga tupu o eseese o itu o Peretania i ona po ua mavae. Le na sausau ai lava le tala faasolopito o Peretania ma iu ai ina to'a mai. Ae o le talaaga o le tupuaga o Boris Johnson, o tagata pito i sili o lona aiga tinā, e. e sau mai ituaiga tagata foi ia na o latou faia, tagata foi ia sa taua o le Vikings i aso ia. Atonu po i ina le isi itu faa-Vikings lea e aumai e, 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 foi e Johnson. Tatou vaai foi i ata o Vikings e, e le ni tagata tumama. Ioe. E le kea lakou i o lakou. Pau lava le mea ia, ia maona, ona moe loa. Koe ala ifo, amo le pelu ma le ko'i. Faiva o tau. E pei e faapena uiga o le tamaloa. A lalaga foi le toatele o Peretania e faatea ina ua soli Tulafono o le Koviti-19, e le aoga i ai. E fai uiga faapena o le tamaloa. E tiga ana i ai tapu o le, o le Koviti-19, ae fai le pakia o le aso fanau i totonu o le, o le fale o le Malo. E ui lava ina faaali mai ata o le pati o le aso fanau, e nofo valavala laulau, a ua soli lava e Boris ia le Tulafono. Ia, lea la ou te fai atu ai pe e le faatusatusaina foi le soifua mama o le tatou Palemia, ae o ituaiga style ia. Tagata maumea o latou tupuaga e, tupu, e tupuga mai tagata maualuluga o Malo. O tagata e maua mea, aua o le faitauina e, e tele aseta o mea tau fanua a le aiga o Johnson. E le gata o luga atu i le mea na tupuga mai ai ia tagata ia o Vikings, ia a o i totonu o Sikotilani. E maoae la. A o lea e avea ma avega mamafa o tatou tagata. Talofa e. O le mea taua, e le o le fale, a o le anoāfale. O upu na o lo tatou atunuu e faamanatu atu. Tuiloma Komisi Aumua Aigofie, ia o lo o taumafai mai. Ua fato i Fagaloa, na gaoi ma ave e le nuu o Tagaloa moa ma pa moa a lua Faseitu. Na ita lea o le tama ma ta, ma tafasi le nuu, amata atu lava i le lagi muamua seia oo atu lava i le lagi tuavalu. Vaai mai Tagaloa, o le a oo atu lava le maemae o Lu. O le ia na ia aumaia ai lona afafine o Amoa, ua faalava i le ala, ina ia suia ai le mafaufau o le tama. O lena na uma ai le ita o le tama ma nonofo ai loa ma Amoa, po o Lagituaiva le isi igoa o le tamaitai. Gafa lena e oo ane iā Salamasina le uluai tafaifā. O le manatu foi o Atua, le fauogo, o le mafuaaga lea o le upu Samoa. Malo Tuiloma, malo lava le fogafoga, malo le faasoa, e ese le taua. Ioe. Ia lea foi la e taumafai mai si ou uso lea mai Uafato, talofa moemoe, talofa e. Mea o si o ka nuu ali moemoe. Malo soifua manuia. Ia, ua faalava le amoa na mafua mai fasiga tagata a le tamaloa o lou fasi ai itu ina ua foi atu lona faiva, ua ai e Tagaloa moa o lana pamoa. Na amata mai lava i le lagi numera tasi, seia paia lona valu o lagi. O le a sopoia le lagi tuaiva, vaai atu Tagaloa, o le mala o le mea, avatu loa lona afine ua faalava i le mea e ui atu ai Lu. E oo atu Lu, o lo o faalava mai le afine o Tagaloa. Ia o le matua aulelei lava o le, o le teine o i ina na pogai ai le upu ua faalava le amoa, ma ua sui ai foi le maemaea o Luafasi e Itu, ae nonofo loa ma le afine o Tagaloa. A i ai le vai o lo o tafe i le tumutumu o le mauga o Malaka i le nuu o Uafato i Fagaloa, o i ina na mafua ai le upu ua faalava le amoa. Manuia le polokalame, alofa atu. Ia, e leai o le mau lava o lo o ou mulimuli i ai. O le mau faapea a toeaiina i a latou seminā o le aganuu e masani ona fai aso ia. e lelei lou mulimuli ma lou gauaʻi pe uaʻi foi. Aua o upu na e maua mai ai se isi uiga foi e faapea e tatau ona o tatou talitonu i le mea lea. O le mau la a toeaiina, e tatau ona o tatou mulimuli ma o tatou talitonu i tala moni lava mai tagata e ona eleele na tupuga ai le mea. Lea la ua maua atu, mau a i latou e ona mea ia. O i ina tonu lava e tatau ona ave i ai le mau. Ma o le mau foi lena o lea ou te nofo ma au. Leaga o lea e manino foi i ai le alii lea o Moemoe. Ae malo faafetai. Ioe. Ina ne i taofiofi i umaea tatou i mea e sasala lelei ai le matagofie o mea, ona maua lea o le tulaga ua i ai la ta faa-Samoa i aso nei. Faafofoga foi la le pese lea na uma atu nei. Leaga e o le vaitau o matou galueaiina ia tu ma aga o faafiafiaga a lo tatou atunuu i le au faafiafia a le Malo sa o matou fai. Na alu le matou taamilosaga le research i nuu o afioaga, fia maua mai upu o pese. O le a se latou fautuaga, o le a le uiga o lea siva, o le a le uiga o lea siva. Pe fia ni siva a le atunuu ua le toe faia. O a lavalava sa faaaogaina e siva a le atunuu. Ioe. O i ina la, o le pese lea na uma atu nei, lea fai mai e oo lava i tagata o nuu ia e latou te toe usuina pese a nuu, a o latou lava nuu, ua sese a latou upu ua usu mai. O le faalavelave, o le faalogo. O lau lea mau i le faaletonu o le liliuga ma le tauga o upu a le tatou atunuu i aso nei. Ioe. A o le manaia ia o le uiga o le upu lele, o lena lava, o lena lava, le malae i Mulinuu i Tiafau le malae o Malo. Na alu ai lava lea o isi upu o le pese. Samoa e soia le fafau. Le ua fafau i aso nei. Ae fai mai le toeaina na tusia le pese na matou tau i ai i le pitonuu lena, ia la ua le taua leaga o Siumu, pitonuu na o Sagaga, Saaga. Ah, fai mai o lona tuaa na tusia le pese. Ah. O le faufau le sao, ae pei o le lagiina faapese, lena ua pei ua le atoa ai le tauga soia le faufau, a ua soia le fafau. O le faufau, mea tonu lava lea o lea ua tupu i aso nei. O manatu e faufau i ni mea le lelei. Le malae i Mulinuu i Tiafau le malae o Malo. Samoa e soia le faufau, soia laia, soia lea ua sau o tafaalogo atu i le upu lea ua tau mai i le pese i aso nei, e faapea, soia le fetoai, fetoai lau. E leaga o le aiga lava ma toeaiina o le aiga na o matou tau i ai na faalaua mai upu ae matou tusia. O le sao o le upu o le pese lena a le afioaga, o le fetuunai lau. Fesili, o le a le uiga o lea upu, fetuunai lau? A, e mafua i le atoga o lau o fale. Fetuutuunai le lau ia paleni. A, e feuluuluai ia le koga o lau. A faa, na faamatala le toeaina, fetuunai lau tofa. A lea ua fetoai i aso nei, o le leaga o le faalogo. E ui lava ina taulatalata i ai, a o le mea e mamae i lo ta loto, o upu na tusi e lau matutua. A aumai foi la i le tatou upu lea, faalava le amoa. Ia te au lava ia e tatau ona aua ne i uumauaina, aua le nānāina mea, momoli uma mai. Leaga o le, o le a le maua le momoga ma le lololo ma le susua lelei o le faiga o le tala pe a gagā, ona o le faaaloalo lena. A i ai lava upu e tapui ai mea, vane o le faafofogaaga. O le a le ituaiga faalava na faalava ai Amoa? E faapei ona faalava? Aua o lea ua aumai moni lava e tama o le nuu. Ae tatou liuliuina la faalaau mamafa pe faapei ona faalava. O le tagata galue atu matua ita sosola solo moa. Moa na tigaina e tausi i le tele o aso. E seasea ai se moa ona o le faapelepele a tutupu mai ni faalavelave o le afioaga ma le aiga, a o le e mea e tua i ai. Ae o atu le faiva i le aso lena ua le sao se faiva i tai ua matagia, faaiu loa le pa moalu. O le mafuaaga lena na o ai ai moalu. Ua le sao le faiva. Aumai lea soona fai mea ma le manatu o le au aiga o Tagaloaalagi, se o lakou lava o tagata maualuluga e le mafai ona faafetoaia latou e se isi lava malosi ese. O i ina la. E fai mai foi le, le tala faauafato ma Fagaloa. E ese le matagofie o le faaaliga foi o le toasa ma le toatamai a le alii lea o lua. O le alu atu i luga i ita ae a oo atu i le ia ona faatulou lea. E pei e sau i ina isi e mafua ai ona faatulou le lagi. Ioe. A o le faalava la lea e tau tulituliloa atu. Ua le popole lava Tagaloa o lona afafine faapelepele. A ua fefe i tagata valeina le ola i nuu ese. Ioe. Lea ua faaoso ai le afafine sau ia. Maua le isi upu. Sau ia oe fai matau o le sala a lo ta aiga. Alu. Faaoleole le loto o le ua ita mai. Mafua ai ona maua le upu o le tausala a le tatou atunuu. Totogo mai laueleele o ua fato i Fagaloa. Ioe. E le i fai atu ia, ia Tagaloa, alu e faalava i o le auala lele e saulu tilotilo atu e manaia lau faalava. E leai. O le upu lena. Alu ia si ou afafine e fai oe matau o le sala a lo ta aiga. Ioe. Ia o lena. E alu fua la ia a Moa po o Lagi, ae mafaufau po o le a faapei ona faatino le totogiina o le sala. Pe o fea o ia lea ua ofo atu e lona tama e fai matau o le sala. Vaai ane le faafofogaaga Samoa. O upu tautino, o upu molitino ina ia maua le susua ma le lololo a tatala ia augatupulaga ona faamatala pea mea moni. Tulou la outou faafofogaaga, faaaoga e Amoa lona itu faatamaitai ia gau ai le loto o le ua totamai. E momoe mai la lu, a e kilokilo, e o le ei lapoa le mea. O ai se o le a koe fia fasi tagata o le a ua o lena. Mou malie ese atu ia le ita o le loto. E ui lava ina faaleatoa ma faalelelei le faaaogaina o le upu i aso nei, ae upu na o le ta o a tatala o le vavau. Ioe. E pei e ne lo tanutu ae te tautala soo i ituaiga upu faapea. Ia aemaise lava lata faalogo atu o faaaoga e isi ia pe a saunoa faifeau. E alu alu lava se mataupu foi lele, e fai loa se manatu o le faifeau, tiga loa ota faalogo atu e sese, ia ua uma foi se taofi leaga o lea ua faalava le amoa. Aue tafiole. O le a sou finagalo i ai? Ia, e moi lava. E pei ua ave ia ia se manatu ia leaga o lea ua saunoa, lea ua faalava le mea ese pei ona saunoa le faifeau. Ia, ae tatau lava ona feliuliuai foi le tofa ma le moe i le o le a faaaogaina le upu. Ae o mea na na tutupu, mea na na tutupu i o ta laufanua ma eleele i aso ua mavae. E tele foi ni pine faamau ma ni lagi soifua o tala o le vavau o lo o aveave oo mai lava i nei taimi lona faamaoni. E le o ni tala faafagogo. Tele vavau ia i i i Uafato i Fagaloa. O i ina foi o lo o i ai le tietiega moso ma lana tanoaava. Ia, ituaiga mea faapena o le a oo lava i ai le tatou talanoa i se vaitau. Ia, ae faafetai tele lava Moemoe ma ai foi si uso lea na fesoasoani mai foi i le tatou ioe. Ia faafetai Iose Lalau, tusa ai foi o lau fesoasoani Tuiloma, ia malo. Faafetai tele lava mo finagalo faaalia e lagolago mai i a tatou polokalame o lo o faatalanoaina i lenei vaitau ma lenei aso. O le tatou fesili mulimuli, uma ai tatou fesili ae tatou agai i le i se vaega mulimuli o le tatou polokalame. Ia sao lelei lava oe Ato. A o le matua mumu ulaula o le apua, ia malo. O le a sou finagalo? O le taaloga o le kirikiti, se taaloga a Samoa. Le kirikiti, se taaloga a Samoa. Ia, mai ai sou finagalo, mai ai se silafia o lo o e nofo ma oe, ia, i lenei taimi o le ta polokalame e pei ona i ai. 9 minute tea nei le itula e 7, ia, o se tatou pese foi e tova ai lea vaega. Tofia nei e le Atua Samoa ina ia pulea e matai Aua o lona suafa ua vaelua i ai. Taumanafua le tetea ae manino lava o le mata o le vai. O lona uiga. Seiloga ia le toe i ai ni matai. Samoa e, le tafaavae lena, e le o le tino, a o le agaga. Afai e tumau i le tagavai lena, o le a tumau le manuia mo Samoa. Fai mai ua sese ona filifili sui o le Fono Sili, ua manumalo lelei loa Igilisi. O isi foi ua poto i le Igilisi ae leai sona faautauta, pe le o tafuna e lona iuga. Samoa e, le tafaavae lena, e le o le tino, a o le agaga. Afai e tumau i le tagavai lena, o le a tumau le manuia mo Samoa. Samoa e, le tafaavae lena, e le o le tino, a o le agaga. Afai e tumau i le tagavai lena, o le a tumau le manuia mo Samoa. O le a tumau le manuia mo Samoa. Matagofie pesepesega a faipesu e fefiloi. Ia o lo o molimoli atu pea auā la outou fita faafogafoga Samoa i lenei vaega o le tautua faaauau pea a le siufofoga o le taeao fou mo lo outou paia. Vaega eseese o le lalolagi o lo o outou afifio ma papaaao ai, ia aemaise foi o nisi ua faatoa maua mai le tatou polokalame i lenei vaega o le aso e faafeiloai ma faatalofa atu ai i le agaga faaaloalo. O le ua 12 minute e tea ai nei le itula e 7. Ioe. Ia, e pei e foliga mai e o lo o manino lelei o tatou tagata i le taaloga. Ioe. E faafetai tele lava ia Tuiloma ua ia aumaia le afuaga o le taaloga i o tatou atunuu. Aua e sao le tali a Losa, e faapea foi ia Julie, ia lea foi e taumafai mai e faapena fua Rosa. Ia, ae e pei o le tali a tamaitai ia e toatolu, o la e aumai sao lava ae le o atoatoa lelei. E le o se taaloga a Samoa. Ia, e tatau ona faalautele le tali. O fea na aumai ai? E ui ina le alu atu i se fesili. Ia, lea la e maua mai e Julie le atunuu na sau ai. Ioe. Ia, ae mo le silafia e Fuarosa, e leai e le i taunuu muamua atu ni Pakistan i le tatou atunuu o atu ma le kirikiti. Na muamua atu tagata Peretania i lo tatou atunuu avatu le kirikiti. O a la ituaiga tagata na Peretania na avatua le kirikiti? O misionare. Lea e maua mai e Tuiloma na avatu e misi. Ia pei o na e faapuupuu mai e Tuiloma le upu lena o le misionare. Le aualii foi ia na avatua le talalelei i le 1830. Ina ua mautu la mea uma faapena, o le latou galuega talai aua le talalelei o Keriso. Ia ua amata ona faia ni tulaga foi lea e faafiafia ai lo latou nonofo i lea atunuu ese o tauauinimisia nai loomatutua ma tamaiti o lo o nofo mamao mai Peretania. Ia ona fai lea o a latou taaloga, o latou kirikiti la sa fai. Ia ma faataitai atu ai ma o tatou tagata. Lea ua mafua ai ona avea e pei o se taaloga a lo tatou atunuu. O le taaloga la o le kirikiti, e le o se taaloga a Samoa. O le taaloga na aumai i Peretania e misionare na avatua le talalelei i Samoa. Ae ina ua iloa e o tatou tagata fai le kirikiti, ona nonofo loa lea ma sui. A outou tagai ma malamalama lelei i le faatinoga o le kirikiti palagi, ia, e ese foi ma... Ae fai mai la, o le suiga o le kirikiti lea na sui ai, e le i suia e o tatou tagata, na sui lava e misionare. Leaga fai mai a potopoto loa e fai se taaloga, o le nuu atoa. O lona uiga la, a faapea e alu i Tulafono o le taaloga na aumai i Peretania, ia, o lona uiga e vaiaso atoa pe 2 vaiaso o kakā le au, le au e kasi. Lena la na fai ai le faapea, a uma na tea atu le isi itu olo, ia tea mai le isi itu olo. Leaga foi o le taaloga lea e fai, e fai tea, lea e taua i le Tulafono o le taaloga lea faapalagi e fai polo. Ia, le pei ua taumulimuli lava le kirikiti faa-Samoa lea e fai nei, ia, e tolu polo mai le isi itu, ia faatoa sau loa ia polo a le isi itu e tolu foi. O le tulaga lena. Lea na sau ai lava e oo mai lava i le isi vaitau lena o le 1970, o fai mea na o kirikiti fai faaai a nuu. E pei o le amataga lena o le kirikiti. Ae ina ua iloa la e o tatou tagata fai le, na matuai masii i ai le mamalu o afioaga. Ioe. Oi talofa ia Losa. Ia. Ioe. E ave i ai le mamalu o afioaga. Te manatua ai lava le ote a le pulenuu o le isi nuu o le matou itumalo i Safata. O le nuu foi, o le matua lelei o le latou au kirikiti. E, a faatulaga le top 10 o au a kirikiti lelei o Upolu ma Savaii, e lavea ai le au a le afioaga lea o le matou itumalo. A ua kilokilo atu se pulenuu, ua tau le agai le tupulaga e fai kirikiti, a ua na o le tatau lava o le neti, fai le voli, tatau le neti, fai le voli. Ia, oo loa i le Aso Sa, fai folafolaga foi lea, ia, ua keke'i le nuu. Le tatou nuu aemaise outou ia le tupulaga, aua ne i toe vaaia le polo ma le mea lea pei se upega ta matalaoa le tatau soo i gatai. Toe agai e tui olo ma ta le polo. Pau lava lea o le kirikiti, pau lava lea o le taaloga, pe te moe i uta i le talaloa i lou maumaga, e faamaumau atu lava le paia o le afioaga e aami mai oe e taaalo i le toau. Sao lelei le toeaina. A o le mea la e to ai le lotu, fai mai le upu a le toeaina, aua ne i toe vaaia o po le polo lea ma tatau le upega lea, e pei se upega fai matalaoa. O le matalaoa o le i'a. Pei se upega foi lele e lama mai i'a mai le sami. A o le neti volleyball. A lea fai mai toeaiina, aua ne i ou toe vaai o po le polo lea ma tatau le upega lea pei se upega fai matalaoa. Upu a nai toeaiina i la aso. A toe mafaufau ma manatu i ai, e ese le oa. Sau ai loa la ma le faaupuga lena, pe o oe o le taulealea ae a lelei lau kilikiti ma lau taalo i le taaloga, e te moe lava i uta i le maumaga i le talaloa, ae sue atu lava oe e le paia o le isi afioaga o atu lava i lou maumaga i uta e aami mai oe i le latou taaloga. Pau lava lea o le taaloga. E le o atu se isi nuu e aami mai se isi tagata taalo volipolo lelei i le isi nuu. Paselio le malu, ia, o le a faa-Samoa atu ia lau lou finagalo leaga o le tatou polokalame o le polokalame faa-Samoa. Ia, o lo o i ai vaega o le o le taaloga o le baseball a Amerika. Ia, ma se vaega foi o le kilikiti faa-Peretania ia i le kilikiti Samoa. Ia, e tatou te toe tilotilo ai i tua i le taimi o le taua a le lalolagi, taua lona lua a le lalolagi. Ia, malo, faafetai i le finagalo faaalia. Mu Melu Sipaia, maua ai foi le tele o isi foi upu o le, ia, malo, faafetai. Isaako Lafaele, au kilikiki mua ale masasau o ka o le au o le lupe o le soaga. Ka lava le polo fiu e faatali le taimi e pau ai i lalo. 3 vaiaso faatoa vaai atu tagata la e faatoa pau ifo. Malo, a, o le ka sikoiga foi lele o ai foi o sa faafesagai le latou fale ma le fale o le faifeau i aso ia. A, ia, se ua galo, galo e itaita igoa. Ae faafetai, faafetai tele lava Isaako. Ia, masalo o si toeaina o Saumagi lena e ona le ta lena. Ae o a tatou fesili na, ua ou manatu o le a faapena ona, leaga e tele lava mataupu ma tala o le vavau o le tatou faa-Samoa, ua maea ona talatalanoa i ai. Ia, lea ua ou manatua le igoa o si toeaina a Isaako, Kalapusi. Ioe, le toeaina lena sa kapikeni i le lupe o le soaga i aso ia. Ae malo, faafetai. Ia, ae avatu la taitolu, taifa tatou fesili. Ia, tatou te toe tomanatu ai, ia, i mea sa tutupu o lo tatou atunuu i ona tala faasolopito. Ia, ae ona e o fesili o le vaiaso na, o le tatou polokalame na tea atu nei, Olo Toalima Sanuu Siavao Amilale, ia, kamasesega o le lupe siliva, ia, e i ai foi le isi Amilale lena sa sau i le Amoa i Sisifo. Ia, ae malo, malo faafetai. Ioe. Ia, kuka o le le iloa o se mea tau kilikiki na i ai. O lea ua 23 minute ua tea ai nei le itula e 7. Ae o tulaga na e pei ona talatalanoa ai le le tatou polokalame i le vaiaso ua mavae. I sa avatu ai foi le fesili i nisi o vaega o le tatou ietoga. Ia, ma le manatu foi ia, o tau panupanu mai ia nisi foi o vaega sa faamatalaina i taimi ua mavae. Ia, ae matau atu, ia e leai e, ona o lena foi vaitau faatoa tau afuafua lenei auaunaga. Ia, ae lelei lava le toe foi i ai e faamanatu mai. o le a tele le taimi e alu i mea o lo o tutupu nei, ia ae se i i ai foi sina vaega e taukoma ai mea faapolokiki ia e aliali mai, ia e tatou foi i a tatou polokalame e pei ona i ai. Saafi o le faioa, ia ua manino lelei le upu o le saafi, o moomooga, le faioa, pei o upu na o lo o faaigoaina ai le tatou polokalame. Le faioa lava ia o le upu e masani ona maua i le taimi o le faaaliga ma le gaosiaina ma le faatinoina o faatufugaga o mea tau faigafale. O lena e, o le igoa lena e tau ai le tagata e ona le fale. O le matai o le aiga e ona le fale. E tau la o le faioa. Ia, e ui lava ona o le au aiga atoa e faia uma, e galulue faatasi i le atinaega o mea uma, o oa uma e aua le galuega o lo o paotia. Ia, ae faalagi lava le matai o le aiga o le taufale, taufalemau, o le taufale faafeagai ma le alii faioa. Ia, o le uiga la ua aumai ai e le tatou polokalame le igoa lena o le faioa, o ituaiga resources eseese faalemafaufau. E tatau ona o tatou aumaia i totonu i i e faatino ai le tatou saafi e toe putiputi mau ai le ta aganuu. Ioe. Ia, e pei o le mafuaaga lena o le saafi o le faioa, le igoa o le ta polokalame. Ina ne i fesilisili ane, o le a le uiga o lea upu, saafi o le faioa. Ioe, o le na te tapenaina oa eseese, o taumafa, o tupe, o toga, ia, ma nisi lava auala eseese e tapena i aua le va nonofo ai ma le tufuga o le faia o le fale. O i ina la e amata mai ai ma maua mai le upu o le faioa. Ae a tuu mai la i le tatou polokalame nei, o oa eseese tatou te fafatuina ma o tatou mafaufauina e toe faatino ai le tumau o le ma mausali o le ta aganuu. Ia lea la e pei e amata faapea o le talatalanoa, talatalanoa, aumai i ina, avatu i inei, ma le agaga maualuga, aua ne i gata ai i i. Ae faamolemole, aumai mea moni. Aumai mea moni leaga o le tele lava na o isi oa a le tatou atunuu. E pei e tau faasee le isi matai i le isi matai. Ia, ona ave lea o mea sese, ae faapea, ia sao lava na o ia. O le faalavelave la, e oti ifo lava ma alu ifo i le palapala, alu ma mea moni o lo o ia te ia. Ae feoai ai tagata ma mea sese, ona faapea ai lea o isi, a o mea sao mea ia. Ia ona o tatou faasoa lea, o a tatou faiganuu o lo o i ai i nei vaitau, o ekalesia i atunuu nei tatou te nonofo ai. Ia o i ina e tatau la ona toe faaataata atu ai a tatou faiva o lo o faia i taimi tatou te mafuta ai a tatou polokalame faapenei. Ia, 28 minute, tea ai nei le itula e 7. Ia, faafofoga mai i se isi foi a tatou faafiafiaga. Love. polokalame le Global Spotlight Initiative i le amataga o le vaiaso i Mexico, ae o lo o faaauau lava ona tutupu sauaga i lo tatou atunuu. E pei ona molimauina ai e le Matagaluega o Leoleo le latou galuega fai faatasi ma le Pulega o le Toomaga mo e Puapuagatia. E momoe uma aiga o Samoa i le amataga o le vaiaso, ae o lo o i ai tinā ma fanau sa saili fesoasoani ma fia maua le saolotoga toafilemu i o latou aiga. Ma toe aina ai foi le maota faapitoa mo tinā ma fanau sauaina a le toomaga i Tuanaimato le Sakula. Ina ua tatou fesiligia le Pulega o le Toomaga i le aso i ni foliga po o se taunuuga o galuega o le Spotlight Initiative, lea foi na fai ai lo latou sao i le taua lava lea tetee atu i le sauaina o tinā ma fanau. Ae o le tala lata mai lena, ʻoiai nei e le o misia lava le aso ma sauaga lipoti atu i totonu o aafiaga lava i tinā ma fanau. Ma o lo o galulue faatasi ai ma le Matagaluega o Leoleo i le faatinoga o galuega laveai ma le faatupuina o le filemu aemaise o le saogalemu i le va o aiga, o ulugalii ae o fanau ma e lalata i ai. O le faailoga lea na maua mai e le aumalaga a le Spotlight Initiative a Samoa i Mexico, ona o auala o lo o latou faaaoga e tetee atu ai i le faatupuina o sauaga i totonu o aiga. E pei ona taua e le sui o Malo Aufaatasi po o le United Nation i le pepa o faamatalaga o lo o i Samoa le Susuga Simona Marinesco, o le tele o auala e fai ma leo o i latou o lo o tagiūū i sauaga i totonu o aiga. O le faailoga lena ua maua e Samoa i tinā ma fanau, latou te le o maua se soifuaga atoatoa. E le o mafai ona faia e le Pulega o Taavale Afi ma Aualatele, le Land Transport Authority, i le taimi nei, auala taavale mo le mamalu o tagatanuu o lo o nonofo i fanua lisi po o fanua foi na faatau mai le Faalapotopotoga o Fanua o le Malo, le SLC Samoa Land Corporation. O le faamaoniga o lea mau, o auala taavale uma o lo o ui atu i totonu o fanua o le SLC i Falelauniu, Nuufou ma isi vaega o Faleata o i ai fanua o le SLC. Molimauina le matua mafatia o taavale a aiga o nonofo ai, ae o pasi laupasese ma taxi o uia na magaala. Na o tatou fesiligia le Pulega o le LTA Land Transport Authority, le Afioga i le Minisita ia Olo Afoa Fiti Vaai i le mafuaaga o le tuai fai o na auala. Peitai o saunoa Olo, o la e fia fai auala a le vaega lena. E i ai le SLC ma isi faalapotopotoga a le Malo o i ai o latou fanua, ae ua leva ona talosaga i ai e avane auala e faatino e le LTA le faaleleiga. E le gata o le suaga o auala fou, ae o le faaauau ai ona faaleleia. Manatua foi o tatou SOEs ia, lea e run faapisinisi a. Le tutoatasi run faapisinisi a le faiga o mea na. Ae sao lelei lava le LTA ma manatua, o le mea lea e fai atu ai le SLC e aumai ia subdivisions foi ia o faiga o auala o latou fanua foi ia. E aumai i e fai e le LTA o le matafaioi lea o le LTA o le fai o auala. Ia ae fia fai auala lava latou. O subdivide mea ia latou fanua ma mea faapena. Ia na oo loa la ina vevesi mai aiga, na toga tagofi loa tutuli mai i, no way. A le aumaia le tupe SLC i e le faia auala. Ioe, leaga foi e fia fai auala, fai atu le mea, fai le auala lea, aumai le latou tupe o atu le LTA fai. Peitai o saunoa le Afioga a Olo o le mafuaaga tonu lava lena o le faaletonu o lo o i ai nei auala na i Faleata i vaega o i ai fanua o le SLC. Ae nisi o tala i faamaumauga o tagata faigaluega i le atunuu mo le kuata faamauina, e iloa ai le faaitiitia le tusa o le 1% faatusa i le kuata lava lea ia Iuni o le tausaga talu ai 2021. O le faamai o le Koviti-19 lea na tele lava sona sao i le faaitiitia o galuega, aemaise ai lava ina ua maua ane le siama mai le amataga ma aafia o tatou tagata faasolo atu i le faaiuga o le kuata o Mati 2022. Sa na o auaunaga moomia lea sa faaauau ona i ai tagata faigaluega i le amataga o le kuata o Iuni 2022 ma faasolo atu ai le faiga o tuiga a le Matagaluega o le Soifua Maloloina. E oo lava foi i itulā faigaluega sa faaitiitia ma faasolo ina faamalosia ia le faavavamamao o tagata. Fale faigaluega sa tele ina aafia i lena taimi e aofia ai faleaiga o fesootaiga, o se vaega o fale gaosi oloa ma galuega tetele na faaitiitia foi tagata faigaluega i le tusa o le 13.4%, 13.2%, 3.2 ma le 2.1% i le kuata o Iuni 2022 faatusa i le kuata o Iuni 2021. Siufogo taeao fou mai Apia ma ana Atamua, manuia taualumaga o totoe o lenei foi aso Gafua. Ia atonu o lena ua manino le faafofoga Samoa e tusa ai foi o tala mai lo tatou atunuu e pei ona galueaiina ma fofogaina mai e faletua foi a le Afioga ia Leilua Amesene Tanielu. Ia, o lo o ofo mai foi lana fesoasoani e lagolago mai i le tatou auaunaga nei o le siufofoga o le taeao fou, ia, mo le faalauteleina foi o le tautua a le siufofoga o le taeao fou mo lo tatou atunuu. Ia, pei la ona outou faafofoga i ai i tala, ia, o se tala o pei ua faafagogo tagiao i la outou faafofoga ma sa tatou matau i ai. Ae ua le iloa lava po o le a se vaega e ono faaitiitia ai. Ua leva ona tupu. Sa i ai lava le manatu o ua i ai ni auala e foia ai ma le toe tutupu. Ia, ae faafofoga foi la i le aumaiga o le tala, ua aumai le tala i le aso, e i ai lava sauaga e tutupu i aso uma. O lona uiga ua le misi lava se aso ma se faalavelave faapea e tupu ai. E tele lava la ni manatu ma ni fesili e tatau ona o tatou lagaina i luga i auala faapea. O le isi lava vaega e o le a faamuamua atu i ai se manatu, ua leai ma sota talitonu pe a toe taua mai le upu leoleo. Ioe. Leaga e pei e afua mai lava i ona taitai polokiki uma. E polokiki. Sa le tatau ona i ai ni tulaga faapea i totonu o Matagaluega a le Malo. Ioe. O le a satia ai fua le maaveave le fua i le amiotonu ma le faamaoni o le faatinoina foi o tiute ma faiva o nisi foi o leoleo o lo o i ai i totonu o le Matagaluega. Ia, e atonu a faafofoga mai leoleo o lo o o faafoliga i totonu o le Matagaluega, ma ua tatau lava ona e toe tilotilo po o fea lava lou lima na faafao i luga o le Tusi Paia. E tatau ona e alofa i lou lima lena. Leaga e le faigofie lena mea o le tauto ae ese uiga ma aga na e fai. E faatasi ai la ma faalavelave e tutupu. Pei ona fai atu e tele lava ma anoanoai ni fesili e tatau ona lalaga i luga. Afai ua le talitonuina leoleo, ia na feagai lava lenei faafitauli i le tatou atunuu ma leoleo, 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 leoleo. E le o i ai lava ni polokalame. E moni lava o lo o fai e nisi ofisa polokalame. E pei faatoa laga atu lava leoleo e aumai e kaloka. E le o mailoa foi po o le a le malolosi o polokalame a Matagaluega o lo o gafa ma ia ituaiga Matagaluega faapea o lo o faatino. Aua e pei e foliga mai e le o faaitiitia, o lo o faatupulaia pea, ma e le se tamai faatupu lea e tupu ai nei. Afai sa tupu i le vaitau o le 1990 e na o le 50 pauna, o lea ua oo mai i le 2000 tausaga, ma o lea ua 20 tausaga, lea ua 22, talu le faitauga maiga o tausaga o le 2000. E pei e foliga mai ua faaopoopo isi tai 50 pauna le mamafa ina lapoa tele. Pei ua ova 50 pauna le mamafa la ua i. A faaopoopo faatasi la tai 50 lena. Ia ua overweight le mea lena. O matuai mamafa le faatupulaia o faafitauli. Ioe. Ae faapea o vaai mai tagata o lo o i ai foi nisi o leoleo o lo o latou faatinoa mea ia. O le a la le mea la... Ia, pe afai e faapena. O isi lava vaega e tatau ona fesiligia. Ua tele foi taimi o fai galuega a polokalame a Matagaluega a le Malo o lo o feagai ma i latou. O le a se tala a Ekalesia i tulaga faapea? Po o lo o gugu pea Sakalia i i le mea lea. Tatau lava ona matuai fafatu ni oa, alaoa, ni punaoa o mafaufauga ma manatu e atiae ai auala eseese e taofiofia ai mea mataga. Ia ou te le o e fetaui lava le tau faaali mai o le mea lea na aumai i Mexico mai lo tatou atunuu, ae kaugumi laitiiti loa i ina le aumaiga o tala. Ua ta le iloa ai po o le a le mea lea e faapea na malo ai Samoa i Mexico. Pau la na o mea e lelei ai le tapena. A o se upu la o se mea e faaleleia ai puapuaga e masani ona faatino pea ina ia puapuagatia ai nisi. E leai la e le foliga manaia, e foliga mataga. Na la le aoga e omai ai i nuu ese manumalo atu ai, ae le o mafai ona manumalo i o tatou lava eleele e pulea ai o tatou loto e fai ai se filemu o ia mea. O Sarah Smith o lo o faapea mai, faatoa ou faalogo lea i le upu lea, taufalemau, ina ua saunoa i ai le Tamaitai Palemia i le feiloaiga ma lana Matagaluega i le taimi muamua. Beautiful word. Ioe. O le taufalemau. Ia. Atonu o le a i se taimi ona toe avatu lea o se faamalamalama teisi Sarah. Ia, ae leaga o lea ua pei ua tau ese le vaega lea ua flow agai i ai le tatou polokalame. Ia, ae o le a avatu pea se fesoasoani mo lau faafofogaaga. Pei e ese gagana ia i le tatou polokalame. Ia. Ia, o tulaga na, ua tatau lava ona ua ta le iloa foi fai ni tala i avatu foi ni mafaufauga ae faapea foi ua le migao ma le au anoano. A o le mea ua siliga i le Malo, siliga i Matagaluega, ae nofoai lava la Ekalesia. Leai se fesoasoani o... A o le a se tulaga o i ai le pule mamalu a alii ma faipule o afioaga? Pe na o le suesue oki lava le mea na e fai e isi matai. Tatau lava ona malolosi tulaga faapena e fesoasoani i Matagaluega a le Malo. A lelei pulega a alii ma faipule, malolosi le faatinoga o polokalame faautalavou ma... Ia, atonu o le a le toe fia faaaogaina ai foi e nisi ia ni ofisa o leoleo. Leoleo lava taulelea ia ma matai i lo latou nuu. Toe faaaogaina lena Matagaluega corrupt o lo o i ai nei i le Malo. Maumau tupe totogi ai. Ia lea foi la e fai mai ia si uso nei a JJW. ua solomua i matai ona faaoso taulelea e susunu fale o isi aiga. Ia e fai foi o lena, a o le iloga po o fea a, ioe. Ia o le taimi lava lenei ua tatau ona o tatou faamalolosi e faitau tusi a le au perofeta. Ioe. Ia, se o tatou vaavaai i ai i tulaga ia. Aua o ituaiga amio ia, na mafua ai ona toasa tele le Atua i lona nuu o Isaraelu. Ioe. Ua soifua faafoliga e vii le Alii e, le Alii e, le Alii e, a o loto e leai. Ioe. E le tau tuli foi se i lauga mai le faifeau. E tau lava na mafaufau loloto le tagata latou ia i le mea lea e tupu. O le isi lava faalavelave lea e i ai, malosi le soifua taotaomia. O lo o i ai lava nisi o lo o latou iloa le mea sese o lo o fai, ae matua gugu lava. Ioe. E i ai le mau masani a tagata o lenei atunuu. Tiga lava ona e manino lelei ma e iloa lelei le mafuaaga o se faalavelave. Na e i ai tonu le taimi na tupu ai le faalavelave. Ae fesili atu i le leoleo. Ia o le Igilisi faa-street lava lea. Me see no nothing. Fefe e faaali le mea moni. Fefe e faaali le mea moni. Tonu la o o lo o faapena ia. Aua afai o le taunuuga lea o le tau gagana ifo lava i luga o sina mea moni ae faaoso mai ia nisi e susunu lota fale. Ia ua tatau loa foi la ona apalai i ai le Tulafono a le atunuu lenei. E tatau lava ona i ai sina mea matautia i lou fale e puipui ai oe ma lau fanau. Ia ae e le o se agaga lelei foi le faataumatatao. Leaga o lea e taumafai e saili se auala, saili ni punaoa e fofo ai le gasegase lea. E i ai le upu a lo tatou atunuu, faalavalava le manua ae le o ae le i siimai. Ua le va la le manua lea. Tulou le faafofogaaga Samoa. O le tulaga i le matamata atu i le manua lea, o le sauaga o tinā ma tamaitai. Le fai mai le ilua ua tupu i aso uma. Malosi le tupu pea, tupu pea i aso uma. O le tilotilo atu la faale-mafaufau i le manua lea, ua matuai mafu lava le manua. Ua fusia i le tā le manua. E au ina le matogafitia. Tafiola ai. Po o le a faapefea ona fai. Ia, ma le tala mulimuli la lena na sau mai Samoa. Auala. E pei foliga o lo o i ai foi finauga i le va o Matagaluega a le Malo i taimi lenei. Faafofoga foi la i le saunoaga a le Minisita o Galuega, o la foi e fia fai auala le SLC latou. A o lea e avatu le manaoga a le Matagaluega o lo o fitoitonu i ai le faiga o auala, e aumai auala se i fai, aua le paia lautele o le atunuu o lo o nonofo i na nofoaga. Ia, a o la foi e faalala mai le iloa fai auala o le SLC. Se mea ua ese lea mea. Ia, faaauau le tatou polokalame, ia, i vaega mulimuli o le tatou saafi o le faioa, ia, pe a maea le tatou pese lea. Le olaga se me faigata talu ai o eva Tulituli pea maua e sola A maua o e tama pai la te faiga. Hey! Teine, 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 teine e a Aua, aua, aua e te matamala Tama, tama, tama e le aga Kau le fia ona e tele ai ana upu ia oe Eva. Ua amata o le siva ua fiafia lou agaga Tulutulu atu lava i se tama e aulelei tele ae le ona. Hi, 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 e. Teine, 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 teine e a Aua, aua, aua e te matamala Tama, tama, tama e le aoga Kau le fia ona e tele ai ana upu ia oe Eva. Hi, tu, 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 i. Ua amata o le siva ua fiafia lou agaga Tuutuu atu lava i se tama e aulelei tele ae le oga. Hi, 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 ha. Teine, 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 teine a Aua, aua, aua e te matamala Tama, tama, tama e le aga Kau le fia ona e tele ai ana upu ia oe Eva. Teine, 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 teine a Aua, aua, aua e te matamala Tama, tama, tama e le aga Kau le fia ona e tele ai ana upu ia oe Eva. Hi! Hey! Ia, o nisi na o faafiafiaga aufaipese tuai o lo tatou atunuu, matagofie le toe faalogologo ma la outou toe faafofoga mai foi i ai, ia, i faafiafiaga aufaipese tuai, young lovers, e pei ona molimoli atu aua la outou faafofogaaga. O lea ua toe 4 minute ma nai sekone ona ta lea o le itula e 8. Ia, e le o toe umi foi se tatou taimi o lo o totoe o le tatou feiloaiga. Ae pei ona ou taumafai e faamanino atu tulaga o le toe agai i tala o le vavau ma mafuaaga o mea na tutupu ma amataina ai nisi o measina a lo ta atunuu o lo o faamemelo i ai Samoa i lana aganuu e mitamita ai. E peiseai o le a toe tau agai i ai, aua a manatu i ai i vaitau e pei ona tauafuafua mai lenei auaunaga, ia, o lea ua faasolosolo ina matou laasia le isi afa e faamanatu ai, e oo atu ai laasaga a lenei auaunaga i le 10 o ona tausaga. O lea ua tea le afa muamua o la matou savaliga faaleauaunaga. E pei o le vaitau la lena na amata ai ona avatu foi se fesoasoani a le siufofoga o le taeao fou e toe tau talatalanoa atu i ia vaega o la ta aganuu. Ona e foliga mai, ia ua avea lava le talalasi ma le anoanoai o tala i mea ia o la ta aganuu. Ia ua faigata ai lava ona ona tau tatai mai e faamaopoopo se talitonuga se tasi. Ia ona e faapena o le ta aganuu lava ma le ta atunuu e feuluuluai ona paia ma ona faigata. Atonu o le vaega foi lena e faigata ai loto o lo tatou atunuu i so o se mea lava. Leaga e tau fai seei maasalafa uma lo tatou atunuu. Fai mai talitonuga a tama matutua pe a oo ina kausua, a o Samoa e kau kupu uma. E pei na ona faatalatala, pei e talasua ai. Ia, o le mea moni lava atonu o la e faapea loto o le mea lena. E mafua ai ona tuai ona ioe le isi i le manatu o le isi. Ioe. Tiga na iloa e le isi tagata, e le isi matai i nei, e le tatau ona faaualuga sana finau fai feavaavatai ma vaai i le matoatoa. Ia ae foki lava ma faamomoe lava le magu a le matai latou ia. O tulaga faapena e pei e lagona ai le faanoanoa ma momoo ai ina ia mafaufauina pea ni punaoa e togafiti ai le mai lea. Ioe, le mai lea a pepese mai nei lo ta atunuu pe a oo ina mafi upu, ona faapea lea e faalavalava le manua ae le i sei mai. Ae gaga uma atu lava o na foi upu, aumai viiga se matuai lelei o le lauga a le toeaina. Ia la e sili le fai mea valea. Ia, o tulaga e pito sili na ona faaletonu. Ae o talitonuga na o le atunuu i mea eseese na tupuga ai tala o le vavau o le ta atunuu. E lilifa le talitonu i vaega e ono mausali ma olaola le moni o pine faamau o lo o i ai. O le mea foi la ta te popole ai. E ui ina ua tele le au tusitusi tala i nei aso. Ae mafai lava ona tago le isi tusitala, lau uma mai lagi soifua ma pine faamau o lo o pine ai foi le tala i le isi itu e fai ma pine malolosi o le tala o lea talitonu ai le isi itu. Ia ona fai age lea, e tutusa lava pine faamau ia i i ma pine faamau o la i o. Ia na sau loa lea, ia, ae pe na o le lua ea pe tolu tou pine faamau. E pei ua finau faapena i le suesuega talu ai lava le mea o le fia tautaua ma le fia sili. O le tala la i le ta'ietoga. Ioe. O le a muamua ia ona avatu se manatu e faasoa atu i le igoa. Auā e faapea le upu o tomaaga a toeaiina ua ta faalogo ia i aso ia. Ioe. Tomaaga foi na. Se ese le manaia pe a koe mafaufau i ai. O tomaaga na e le o i nisi a taimi o le aso. Tailo ina ne i te i ua ou le maua. Ae a tau loa tomaaga a le aumatutua, e o i le taimi o le vaveao. Ioe. E le tele ona ou faalogo i ai, a o le itu e sili ona ou faafetai i ai, ua ou faalogo i ai. Ua ou faalogo i ai. E le gata la ua ou faalogo i le tomaaga alu atu sao lava i lo matou aiga. Ae ua ou faalogo foi i faamatalaga o tomaaga a nisi foi e matou te tupulaga matutua ae ia te au, pe lea, pe laiti ifo foi ia te au. E tali tutusa lava la matou talitonuga. Ae o le itu la e misi ai ia te au, o le tomaaga na faamatala mai e nai uo ia, o tomaaga e o atu i o latou aiga, ae leai se tali lelei e maua. Ona faapea lea o le tala e fai i le tomaaga mai o latou matua, omaia na foi, a o le a saili. O le a saili. Ona foi lea o le ulugalii na omai e totoma i i, ae savali e na, na agai i ai le tomaaga. O le tomaaga foi lea o le a faatino e laua. Fai mai la le faamatalaga e ese le faaootia loto. A maua, ona momoli loa lea i o. E le o toe maua lea ituaiga fetausiai faa-Samoa. E le o toe maua. Lu atu loa se tomaaga tainane a o la i ai e talofa e si toeaina aga e sau nei a o i ai e le mafai ona tuua a o la e patupatu i lalo o le moega le mea. Ah. Tusa foi lava foi pe le o i ai se mea, ia ua leai ma, na uma ai lava lea. Ah. E le maua la i taimi nei le tulaga lea faapea, omai na foi, a o le a saili, a maua na momoli atu lea. E le o toe maua i aso nei. Ioe. Leaga la e na misi ia te au le vaega lena o le ata lena. Ah. Leaga e, ia, ta te le soona faia se tala, ae ua ou vaai au ia i mo mea o tomaaga e o atu i le vaveao. Ua ou vaai i ai. Ah. Ese le matagofie. O upu la, e masavalivali mai ma le loomatua e tō atu le auafa a lau susuga se i tapena ai le faalavelave o le aiga nei. E tō. E leai se upu faapea, ia, na masavalivali mai pe i ai sau tofa a lau susuga se i fai ai lo ma faalavelave. O upu na na ou faalogo i ai. Pe faalua ea pe faatolu, e le tele ona ou maua le tulaga. A o le mea pito sili ona ou fiafia i ai, ua ou maua. O le uiga o le upu ua ou maua, ua ou faalogo i ai. Ua tupu i le taimi, e moni lava o la ou te laitiiti, pe a ma le 12, 11, 12 ou tausaga. Ou te le iloa pe na tupu muamua i lalo ifo o na taimi. Ae pei o le vaitau na o lou olaga ua amata ona ou poepoeina mea ia. Ua tautea atu le tele o le o le lavelave o le ola le ano i na mea faakamiki mea sa i le mafaufau. Ae ua ou ou mai le i le taeao, ua tate'i, ua tala ai, a o la e pisa tagata. Ia ona faaulufale lea i le vaa, e le i taitai ni malamalama. E le kiia foi se moli, e fai pogisa i ata le goaga. E matautia. E le faapea la o feitai ai foi la ma faanoanoa ai e o lea e o atu e totoma. A, lea o la e fiafia i ai. Ae mateia lelei e tagata o lo o tau atu, tai pei la o oo matua. Fai pogisa ia. E ma savalivali mai tofa malie lau susuga, to maia le auafa se i avagalima ai le faalavelave o le aiga nei. E ilogofie lava la o se faalavelave o lo o saili se ie lelei ua oo i le fale lea. E le tuua. Ia peiseai o leaga o, ia, ta te le soona faia foi se tala i te i ua faapea ua ka, e ao pea ona avatu ia, o nai ou matua o faifeau. E panuu uma i ai mea lelei a aulotu. E ui lava ina le pei o faifeau i aso nei. Ia o le tofa lea lau, ia fola mai. A o ie sa maua e nai ou matua ia, e momoli atu i le fale e le talaia, e le fola. A o ie lelei lava. O ie lelei. A solia la le fale o le faifeau i se tomaaga e alu atu i le vaveao, o i ina e ta te toe mafaufau i ai, e matuia se faalavelave o lo o saili ai se toga a lea matai ma lona faletua po o lona tausi. Fua i le oo atu i le faifeau. Ae le tuua e oo matua. E ave lava. O le mafuaaga foi lena o lou le faalogo i lau pule, omai na o, ae se i saili a maua ua momoli atu. Ae faamatala la nai au uo ia na matou fetufaai i aga ia, mai e ese le manaia foi a lakou. A foi mai la o latou matua ua maua se ie, ona tuli lea o se isi o latou e momoli le ie. Isi toeaina ma si loomatua lea na totoma atu i lo latou aiga i le taeao. O le isi vaega o le talitonuga lena i lou manatu, o le ie lea e faaigoa nei o le ie toga, e leai e le o se ie mai Toga e pei ona talitonu ai nisi. O le ie e to. To maia le tofa ma le auafa a lau susuga i le kofi se i fai ai le mea lea. E to mai le ie. Ioe. Ae ona o le tatou gagana e pei ua misi i le faalogo, misi i le tautala, lena la e pei e foliga ai o se ie mai Toga. Ma le isi la mea, ai ona e faapea o le ie na oo i Toga, toe foi mai Toga, e mafua ai ona faapena. Fai mai le mau faasasae, e pei o i ina e finau ai pea ai lava le atu manua e le i alu ese le faiga o le ie toga ma latou na amata i i uma ai lava i i. E leai e le lagolagoina. Leaga e moni na amata i Fitiuta i Manua, ae na faaiu i laueleele o Tutuila. Ioe. O le ulugalii o le afioaga lena o Fitiuta, o Moataa le tamaloa, a o Sagaina le fafine, po o Sagaiina, Sagaina. Moataa le tamaloa, a o Sagaina le tamaitai. Ia, ua maua le la tama o le tamaitai ua faasuafa o Fuka. Fai mai ua matua le teine o Fuka. E naunau lava i laau eseese e tutupu i tafatafa o lo latou fale. O i ina foi la na maua ai le manatu o Fuka, o le a ia faaaogaina ia lau o laau ia e fai ai se mea e tatau ona taua ai foi lona ola ma ona taimi. Ia o le mafuaaga lena o le tago atu loa o fuka, faaaoga mai mea o lauie. O lauie o le ituaiga laau lea e pei o le paogo ma le laufala. Ia, o le lauie la pei e lauiti lona, e tau le talatala tele, ae vaivai. Tusa lava foi po o la e mata faatoa, o la e pipii i le laau. Ia ona amata loa lea ona lalaga. E faapea la le faamatalaga na amata ona lalaga e tau o le fala. Ioe. Ae i ai le mafuaaga na le fiafia ai Fuka i lo latou nuu i Fitiuta, ona teva loa lea i Tutuila. Mai ua alu atu loa ua tau atu i le nuu e o Utumea. Ia, o lea e faapea mai le mau faasasae, o lea e taua o Tula i nei aso. Ioe. Ia, ua alu pea aso, ua alu atu foi i ina i Utumea o lo o ola ai foi ia le laau lea e faaaogaina e fai ai lona fala. Ioe. Ona maua loa lea o lana tane i ina, ina ua usu ane le alii Utumea e igoa ia Falealoalo, ioe, i le tamaitai o Fuka. A o faasolo pea ia le galuega o le lalagaina o le fala. O ona po na le faatoa tau amataina, e le i iloga ona oo mai i le vaitaimi e taua ai o le ie. Ia e umi le faamatalaga, ae le i faapea na uma ai foi i i, e leai e fesuisuiai e pei e faasavali le gaosiaina o le ie, o le fala i lena vaitaimi. Ina ua manuia le aiga o Falealoalo ma Fuka, ia, ona maua ai loa lea o teine e toalua o Maofa ma Sina Tualauta. Faapea le faamatalaga e toalua le fanau, e matua Maofa, na vave ona maliu Maofa. Ae faaauau e Sina Tualauta ia le galuega ma faiva a lona tina. Ioe. Ia ua avea ma tina matua ia Fuka o le na amataina ia le galuega. Ia, ona usu ane lea o le alii o le afioaga o Onenoa o Tusamata, Tusamata po o Tusamata le igoa o le alii. Ia ua usu ane ia Sinafatulua. Ioe, ona faaauau ai pea lea o le galuega. O le mea e i ai le ofoofogia foi o le tala, ona e pei e agai lava tamaitai i aiga o latou tane. O le mea pito sili la ona matagofie o le tala ia te au, e le i faapea na alu lava se isi o granddaughters o Fuka na amataina le fala, alu lava i le aiga o lana tane ae tiai le galuega na ia amataina. E pei e foliga mai o lo o i ai le agaga e faaauau ia le galuega na amataina e le latou great grandmother, great great grandmother. ona e foliga mai ua ova ma le fa tupulaga o faia pea galuega. O le fala lea. O le mea matagofie la lena, o le nanau o loto o nei tama, o tamaitai, ia fanau teine e tupuga mai ia Fuka. O le nanau o o latou loto e faaauau pea le faiva o lo latou tinā. Le isi lena itu taua. O le isi itu taua, o le siisiitiaga foi lena, o le fesiitaiga foi lena, o le o afioaga e galueaiina ai le, o lona taua lena. Ioe. E le i faapea ina ne i, aua pei e foliga mai a finau mai ia afioaga ia na amataina, ia, o le isi lena taua o le tala, e amata iā outou, ae na i ai foi le sao taua o isi afioaga. Ia, e pei ona i ai le nuu lea o Onenoa. Ia, se i tau lava i Sailele. Ina ua usu ane ia Togiola ia i le isi granddaughter o Fuka. O le gafa ma le aiga tauteine le aiga nei. Ona o lea i ai ia, ia a mafaufau foi la i ai, e pei na o, na o gafa tau tamaitai lava ia taua i le tala lea. Ona o lo latou faiva lea ina ia faaauau. Atonu na i ai ni tama i usuga taitasi ia, a alii eseese o nuu eseese foi, e mafua ai le mea lea, ae le o taua i le tatou tala. Ia, o vaega na e tatau ai lava ona soosooina pea ia, leaga o lea na ou taua i le taimi ua mavae, o le a toe taumafai e toe lalaga mai mea ia, ina ia aua ne i nofo i totonu o tusi a le au tusitusi ma tumu ai fata o faleoloa i le taugata ae le faatauina. Ae lelei lava ona faatalanoa faapenei. Ioe. Ona iloa lea, ua mafai foi ona o matou fesoasoani i le galuega a le au tusitusi e faalauiloa mea ia. O i foi e ta te faalauteleina ai se mea ona ota puea mai i lata ola tautua ai i le atunuu, ia ona o faiva foi o le au tusitusi. E ui lava la ina talalasi lo ta atunuu o Samoa i ana tala o le vavau i le faiva lenei po o le tatou measina o le ie toga. Ia, ae pei lava ona i ai lou manatu e le fai ai foi lou finagalo. O le tala lava e matuai maumaututu pine faamau e maua ai, e tatau lava ona agai i ai tatou e lagolago le tala lena. Ae peiseai o tulaga ia e ua avea le saoasaoa o le talanoa ma mea pe ua tau faapupuu ai a tatou upu, ia ona misi ai lea o le aano taua o le igoa ma le moni ma le sao o le upu. Pei o lea e talitonu ai tatou o le ie o le ie mai Toga. Ia ae a tatou aumaia la upu o tomaaga a toeaiina ma loomatutua i taimi o le vaveao i ona po ua mavae, ia na ma savalivali maia, to maia le auafa a lau Afioga. O lena, o le upu to, o le ie toga, o le ie e to mai, e to atu, femoliai faapena, o le ie o le toga. Toga o measina a le atunuu, femolitai. Ia, ae ona ua matau atu ua le o toe lava se tatou taimi, ia o le a vavae ai le tatou pese lea, ia ona avatu lea o nisi vaega mulimuli o le tatou polokalame tatou taumavae ai. Ia, o lena sa pesepese atu ia lau faipese foi o le puni a lamaa ia e taualugaina ai le tatou polokalame o le saafi o le faioa i lenei po. Ioe, e pei lava ona e i lagona ia se i tau toe tulei atu le vaega tonu na fatu ai le polokalame. Ae e i ai lava taimi e mafai ai foi ona se i toe tilotilo i mea o lo o tutupu i nei ona po, ia e fua i tu mamalu ma aga e maualuga ai la ta aganuu. Ia ona fetuutuunai ai foi lea faapena o muniao a le tatou polokalame. Ia a ua i ai le manatu o le a le mafai ona tele se vaega o le tatou faasoa i tala faasasae o le ietoga po o le ietoga, ia ona o le tatou taimi. Totogo pea malama, ia e auai mai foi e le Atua ona aso ma ona taimi e faaauau ai a tatou polokalame. Ae le itiiti le agaga faafetai, finagalo faasoa o le tatou au mafuta i lenei po. Le foi ua maua atu le finagalo o le susuga ia Iose Lalau, ia e tusa ai foi o o igoa o nisi foi o toga aiga o lo tatou atunuu. Ia malo le faasoa Iose, faafetai tele lava. Ae se i o tatou amata atu lava i le afuaga o le tino mai o lea vaega, ia e pei ona mafua ai ona faaigoaina o le ietoga, na amata mai o le fala, ia e pe faapei ona sui le igoa fala i le ie. Ia ona sau ai lava lea, ia seia oo ina faaigoaina i igoa eseese, ia e pei ona maua ai le pepevea lena, ia e te fesoasoani ma e faasoaina mai i lenei vaega o le tatou polokalame. Momoli atu ai le agaga faafetai. Ia, a ua le tonu i lau faafofoga mai ia se vaega foi o taofi i ai le saafi o le faioa i le auaunaga a le siufofoga o le taeao fou, ia o le tatou galuega lena tatou te fetufaai. E pei lava ona i ai se manatu, ia ua fai lava i le eleele mea moni, ona o le soifuaga lena o nisi o matai o lo tatou atunuu, ia e tala oole, e tala pepelo i le faasoaina o mea moni o le ta aganuu, ia ona ave lea o mea le moni mo nisi, ia ae aami mai e le Atua le agaga ma alu atu ai lava ma ia ma mea moni, ia a o lenei e fekui e fetaufaoai e tatou ma pasipasi solo mea le moni ia na faamatala e tama na. Ia ae o le a aumai pea e le Atua laolao i le lumanai, ia se i o tatou vailiiliina ai, ia aua e le tasi se tala o le toga. O le toga lea e mafua ai ona pisapisao tamaitai e sula pe a tutupu ni faalavelave, ia ona o le tele ma le susua lololo o tala o le tatou ie lea. Momoli atu ai le agaga faafetai, faamalulu atu foi ia i se vaega o le fetaui ma lau faafofogaaga. A o lenei po, ia alofagia e le Atua le tatou taumavae, ia i ona manuia i ina, ia ia tele ma faulai i ina, itiiti i inei ia i matou. O a outou auauna masani o soifuaina ma Tuilaepa, ia manuia tele le po, soifua ma ia manuia foi lenei vaiaso. Soifua ia. Le malaga ua faasaasaa lutu saunu i le. i tai o Salamasi.